ចាន់វិសាលKH ខ្ញុំរៀបសួរលោកគ្រូដំបងខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះឪពុកលោកគ្រូនិងលោកគ្រូផ្ទាល់ដែលបានចែកវិធីសាស្ត្រអប់រំកូនៗនិងអប់រំចិត្តខ្លួនឯងក្នុងនាមជាមេគ្រួសារខ្ញុំប្រើវិធីសាស្ត្ររបស់ឪពុកលោកគ្រូចំពោះកូនខ្ញុំពិតជាបានផលមែនបាទអរគុណសាធុសាធុខ្ញុំនឹងឪពុកខ្ញុំខ្លាំងមកនិយាយចឹងកូនស្រីខ្ញុំអាយុ 5 ឆ្នាំកន្លះថ្ងៃមុនគាត់ខឹងហើយស្រែកដាក់ឪពុកម្ដាយនិងគប់របស់ផ្សេងៗចោលខ្ញុំមានទោសៈកើតតែភ្លាមៗខ្ញុំមិននិយាយអ្វីជាមួយកូនទេព្យាយាមមើលចិត្តខ្លួនឯងសិននិងរកវិធីអប់រំកែគាត់វិញខ្ញុំនឹកឃើញវិធីសាស្ត្ររបស់ឪពុកលោកគ្រូ ទុកឲ្យកូនបាត់ខឹងសិនទើបសួរគាត់ថាតើកូនដឹងថាការស្រែកនិងការគប់របស់បែបនេះខុសឬត្រូវល្អឬអាក្រក់គាត់ថាខុសហើយអាក្រក់គាត់ថាខុសហើយអាក្រក់ខ្ញុំសួរទៀតថាបើខុសហើយអាក្រក់អញ្ចឹងកូនដឹងខុសហើយធ្វើទៀតឬអត់គាត់ថាឈប់ធ្វើហើយខ្ញុំសួរថាបើកូនធ្វើខុសអញ្ចឹងកូនគួរត្រូវរំពាត់អត់គាត់ថាគួរប៉ុន្មាន គាត់ថាមួយរំពាត់ខ្ញុំឲ្យគាត់យករំពាត់ខ្លួនឯងខ្ញុំវាយបាត់ដៃគាត់មួយរំពាត់ឲ្យប្រាប់ថាតើវាមិនមែនខឹងកូនទេតែវាជាការពិន័យចំពោះទង្វើរបស់កូនសូមចែករំលែកបទពិសោធន៍ប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណបាទសាធុសាធុសាធុខ្ញុំអរគុណមែនតើបាទហើយខ្ញុំក៏ត្រេកអរផងដែរដែលបទពិសោធន៍លោកឪពុករបស់ខ្ញុំបានជាឥទ្ធិពល ឲ្យចាន់វិសាលបានយកទៅប្រើបានជោគជ័យអ្នកសក្តារីយ៉ាអូដូចឈ្មោះសំណួរមុន ជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំមានចម្ងល់ចង់ជំរាបសួរថាក្នុងពេលមួយនោះខ្ញុំបានកសាងផ្លូវសម្រាប់ឡើងទៅព្រះអរួចហើយសមណសិស្សរូឧត្តមគណៈសូមនមស្ការចម្រើនពរលោកគ្រូអាត្មាភាពមានសំណួរចង់សាកសួរថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថាតេះដៀលបុគ្គលគួរតេះដៀលនិងបុគ្គលដែលមិនគួរតេះដៀលតើបុគ្គលដូចម្តេចគួរដល់ការតេះដៀលនិងបុគ្គល ដែលមិនគួរតេះដៀលវាប្របាកកំណត់សញ្ញាបើយើងមែនតែនទៅយើងសរុបមកថាបុគ្គលមិនគួរតេះដៀលគឺមនុស្សល្អហើយបុគ្គលគួរតេះដៀលមនុស្សអាក្រក់អានឹងយើងនិយាយសរុបហ្នឹងណាប៉ុន្តែវាមិនចប់ថាប៉ុណ្្នឹងឯងហើយល្អអាក្រក់ហ្នឹងយើងសង្កល់ល្មិចទៀតបាននៅក្នុងបសោតហ្នឹង ព្រះអង្គមានពាក្យដែលយើងគួរដឹងបើយើងយកពាក្យព្រះអង្គយើងលើកពាក្យព្រះអង្គឲ្យអស់មកណាបានយើងមិនយកទៅប្រើក្នុងន័យប្រទេសផ្ដាសអាងដែលថាតេះដៀលបុគ្គលគួរតេះដៀលហើយយើងសន្មតគេថាអាក្រក់ទាំងតែគេមិនអាក្រក់ផងក៏យើងជាថាអាក្រក់ឲ្យតេះដៀលគេទៅណាអាហ្នឹងដែរក្នុងពាក្យហ្នឹងព្រះអង្គថាបុគ្គលមិនបានស្ទាបស្ទង់ มันบ้านปิ่นนิดឲ្យบ้านละอ่อนហើយក៏เต๊ะเดียวจ้ําบุคคลได้มันกูเต๊ะเดียวกันตั๊วจัดយើងนะយើងអត់ប៉និតទេយើងអត់តាមដានយើងអត់សាក់សួរយើងអត់ប៉និតបច្ច័យអីរហេតរនិទានអីឲ្យច្បាស់គាត់តែឃើញគេតោះចិត្តយើងเต๊ะเดียวបណ្ដោយហើយក៏វាចំបុគ្គលដែលមិនគួរเต๊ะเดียวសោះណា นั่นไงไม่หนึ่งเลยจอมบกกลเลยกูแต่เดียวเหม็นเต้นไปยังอดปิจารณาบ้างนะน้องนี่ถ้าแต่เดียวได้อดปิจารณาให้แต่แต่เดียวได้อดปิจารณาให้เหม็นไอ้ข้อพิอักกุศลเต้นวิ่งเต้าโดยการสอบเข้าใจน้องสังคมยังเคยแต่เดียวบกกลนามวยได้กัดสลายนะกัดแต่เดียวเลยเต้าโดยการสอบให้เต้าโดยการสอบให้กุศลได้เวียกุศลนั่งหาย แต่เดียวกันเดชะอักกุศลกันเดชะอันนั้นก็เป็นเรื่องรู้ดูกิจการแต่เลี้ยงบ่สนสมาการแต่เดียวโดยจัด
chọn tình lịch đôi ca không sắp viêm men để đưa không ụp bài để thả chọn ở bộ cô lột cái luôn này nè nên này phía chán về từ đôi sắp ấy khó chất đấy khó chất đấy mình tệ điểm tâm tức kế mình khó mình tên này tại vì khó bị toàn à bọc luôn á luôn được chọn anh chết chọn anh cho về thôi ta anh có thể điều đó cô là bo muối được thì mình là lực và năng khơi liềm chẳng nhưng khơi mà kháng khơi mà kháng như thà liềm và đói bây giờ ở tổng văn về mơ tới giờ ở đang tham mà kháng thì nó xây thế vì miền rừng xây để dân mơ mà kháng thì ở khơi chẳng ban bọn thá bộc cô mình ban step xuống mình ban bị chà rồi hãy có tệ điều cho bộc cô đại mình cua tệ điều hãy tầm ban bị chà nam ban step xuống hãy về về nghe những trăm riêng bộc cô đại mình cua tệ để phù về tâu đời sọp về mental để hai paul về mental để ca à trong chui cai prai đôi mình ta chết đôi mà đai sẽ đây cô nơi khmer nè về ớt đi sway rô cầm khóc căn được chọn lon chọn lon chọn lon chân tư à mình khóc của tư chỉ khóc đây việt nam mơ nông dùng công dân mình đặt tam social media thế khả năng lẽ cả nãy bộ cô cái đấy ta cất chấp đam đặt pua từ na tham mình lọ hói cất trâu ta tham pua cất trâu ta rô reference mình tự rô hai pho comment ở đấy nè cứ tự rô ở khương cầm khóc căn được chọn rồi nhé khi được bằng cao tư à cầm nôm không chặt rồi có à cầm nứt chi chọn cầm nứt thô ba cầm nứt chọn tự lịch cầm nứt thô ở khăm kê cầm nứt thô ở ngơ bụng ruột hay cầm nứt chân chân cầm nứt ấy men có sao thế men sao tháp nào đấy men này cứ thô ở việc bạn mục tư thô ở việc khăm kê tư thô ở việc ngơ bụng ruột tư ấy sợ bài tư nhé tại điều chắc lệ nội đôi cái lệ nó ngành chân ta vì miền tỉnh nam màu tẩm lệ dân tôi nổ rộng khá bị ạ của sao được không chặt bao dân tề ta tệ đi bộ cô được cô tệ đi còn thà bộ cô bàn tiếp xuống bàn bị cha rồi nè đôi là ạ là hai có tệ đi nơi bộ cô để cô tệ đi chẳng dân kịch cha nè mà tệ bàn tiếp xuống hỏi bị cha rồi nè hỏi bị cha rồi nè tên cũng hô rồi bộ cô nâng bị cha rồi nè tiền chất bao dân để dân từ tị tiên để dân từ riêng quân nâng ta bầm non ấy ban chấm nành ấy sẽ mẹp khuôn dưỡng, sẽ mẹp kế, sẽ mẹp xung cùng. Nhưng khi thế khóc mến bà mình dạy làm bán ấy. Vì ai thưa ở sai phê ổng bơ ạ cọc nông xung cùng phú khơi mà nông nông cổ phung tập bảo kê hơi, ưu tiêu chẳng nè. Có dương lớp bí tô không hôn mến tên, vẫn thấy mến lớp đói ai có sao là chặt tê. Lớp đói trong ai nè nụ cài khuôn nè. Thế nhóm á, bàn phọt tàng ní nè. Ôn anh thưa nâng mình trâu tê, lúc bố anh thưa nâng mình trâu tê. Là hên thưa to tổ tiết khiến phát đăng ạ, khiến miên phát tăng ạ. Ừ. Anh chênh cho chân tử của miên. Nâng hãy bác mà nụ tương lái công dấu tầm rạp tám mà nâng khiến miên phát tăng nó không đáy khơi thật quát thưa khó chứ bác quát thưa nâng bọc và cho tê tớ chưa quát nâng ổ sổ vui lâu hay. Cứ bác đau dơ chất tục đã đòi bị cha ra ná đòi miên phát tăng thật bộ cô nâng à cọ mềm. Tại mềm đòi ca không sợ chẳng á men đời ca khăn sọp thế cứ như giấy đầm bay bòi giao men cắt bòi giao gì bòi giao tìm khuôn dướng cứ thay dướng ớt khai kì khăn hình giấy hình giấy rồi ta kích bòi giao kế tay men hướng khăn kế đấy nè cứ ớt khai kì khăn bằng hình giấy dương kết mới mà nữa nó còn men ca lia bóng đấy nè bằng hình giấy còn tay men men từ khăn kì đấy men này cứ lê hợp bóng thay nà nà khăn gọt ấy đây ôi tệ khá nhóm bàn chùi kể nông đây chẳng á khá nhóm hên tệ đưa mà nô nâng mà nhẹ nhóm đăng tệ kê sọp khá nhóm và nó khá nhóm trâu đàn dễ bơ mân này dây tế mà nô đã chán khá bởi dõi đời xa mà nhẹ nâng khi khăn nhóm cho khi ai ở rõm ăn nhóm cho nhóm này dễ tại mân khăn kể tệ mân mến bác cát ác của sao tệ à chất tệ đưa đôi của sao dàng nâng ạ bóng thay lang thang xuống đối kê lương tự đạc mình chê kê phong phải cho kê phong lan xa thoang xua lắm ách đầu chân ạ của xoay tính nhờ đó là nên tiếng đầu đầu liệt nơi à ca cho kiểu vẹn mục mọc luôn này tiệt khi ông ai kì khẳng kích à khi ông ai bắt bóng
nơi ca rộp án khi chúng ai bắt bóng nơi xảy xảy tại khi chúng trâu nơi dây ở school mà nơi mà nẹ nâng bởi mình chẳng tế mà nơi bóng plan xung cung chờ nè nâng tại mình sắp đấy nè mình sắp đấy nè nơi dây đau chong chui mà nơi tê nơi dây đau chong ôi nơi tê dô tê nơi dây bạp nâng bàn lang thang xuống đôi cái lực tổ đã nô bố nơi dây tức cát của sao vì bố mên tay của sao tế đầy nhắn tức cát thang xuống nô vì mên ạ của sao nè ai đời dân dù mình trâu dân dô bịa tổ ông dô một con trô kì lạc luôn ảnh nâng à tệ điêu bộ cô tệ điêu làm thàn xuống đôi cái lô tử lẹ chẳng phải châu bia tử phần áp bia tử chôn chli bia tử tớ thơ bạp kê xóa nâng miên chất ăn ở cửa hình á miên của sao là chất ảnh á vì áp thế sqal của sao chất ở từng chất bạp nâng dùm bài nâng à nâm tia bê trì kê nâng hay thà làm thàn xuống sấy áp thế của sao thế vì ọt miên hướng nhẹ đợt tây thì nấu tại rương khuôn dương đó đà sao sao có mến ai bỏ hộp sao sao có mến hô phì ca bệnh ưu tiêu hoa thầy dùng khơi nhận nam mũi đà của năng bị buồn tiễn à sao sao bộ cô lời cua sao sao nâng tia bộ cô lời cua nâng tia tệ điêu bộ cô lời cua tệ điêu mấy mấy sao nâng tia bộ nâng tia bộ cô lời cua sao sao hay sơ sơ bộ cô cua nâng tia tập bình tôi khen anh chẳng hay à nâng tia bộ cô cua sơ sơ nâng à nâng nguyên ấy cao bị ạ cả tệ thế mơ ạ khơi thế ạ khơi đây lõ thế cứ chùm xùm lăng rô tả là ạ cọ nâng nâng kê lõ mà con nó văn tay mơ mấy cái mơm khơi này ú phân ấy vì miên tệ ạ cả tệ thua nó nâng ạ sơ sơ bộ cô đem cua nâng tia tập bình bộ cô ạ cọ sơ rô tả sơ lanh cho học chụp bẹ nâng sơ sơ nó có ạ cả tệ thua này đang chẳng cả na su tập pi bằng nhầm na chlai chẳng về tịch tớ bên trong vậy tha riêng tự than su riêng tư mà ruột ai đại phật ông phải chẹn nó cứ vượt tôi tận nâng tia cả đói cả xa cả đói cao chi có sao là chết á trên pi có sao là chết á nè ngài men tôi sợ sao để ca ai op tôi bây mình nói là o men tên cả đói bây giờ sợ sao còn là chỉ ca ai op men sao bộ cô cụ giá đi thì họ là kế là o hơi kế chứ bẩn đất kế chứ ai hơi tôi sẽ xa bố tức không cầm đất tha ở kế sẽ lành anh ở kế rộp anh chẳng sẽ xa ở tư à biết nâng không mến vì một bàn tiếp xung thật kế là o cư sẽ xa mến nâng sẽ xa đầm bay luôn anh chênh à nâng lô phẹ thế nế tại bậc khuyên kế là o kế phương là o mến sẽ xa chênh vì chất mến thảm bơ nâng trăm trâu mến à nâng vì chế có xa chất bỏ chàng vì dưỡng sẽ lành dịch đây là o lẹp bong ca chẳng này mấy bán sửa sao của cô lưu cô sửa sao bán thảm mô bị dương ọt chẳng này ai bây giờ này sao kêu rùi đẻ sao ông rùi tê sao ông rùi tê cứ thấu ôi kê on chiêng anh kê là o chiêng anh mình ba nè nơi chim mô của bà sợ nguồn trình miền sầm nố chim điệp số lục rù bị chầm ngài chim điệp số lục rù phần mềm thay ngày muốn nơi phum nơi chết phum nhóm miền đàm chế trinh tự dụng phạm pì nẹp phum bàn nòm khnía tư cổ rộp bồ chí phục tức phục đầy nhóm khơi hỏi bất mình đang trâu nỉ dây bắt nập từ bộ gọt pha dạng mạch xung bay mà nốt nơi chết khá nhóm có gọt chứ chẳng đài nhóm đăng xung nốt nơi lục rù lọp lực là ơn mốc chỉ trả ơn mọc hai tạc nhóm chẳng ở lục rù dọc mọc rùm lực và đoàn tiết xôm ọ cun lục rù bạn ọ cun là bà sọ nguồn chính để bàn lực pratica chia sẻ đây màu đầm bay chia thầm tiền chia ca vật tư sạt lục dương rùm tang mà nội dương phong đài nâng mình miền nẹn na trong thưa tục ở khuôn ai tề
hay trong ca sẩm ra chất phơ ở vây nề mùi nề mùi chư ở vây nề mùi nâng cứ chênh pi cầm nịch cực thả trời mình ọt cực đê cực đê cực thả nâng trời tiền đầy khóc nâng gọi đòi chẳng nô pê đê sẩm ra chất phơ ấy mùi nâng cứ cực thả trời rư khó thả vi mình ấy rư khó chư ẩm pơ đê xóm nâng thơ đôi xôm bay tại trái đại về sầm ra chất xì nuôi để chọp nâng phai sần tui nâng có việc cực tham ảnh ấy đấy bạn về xì đúng không về p là về sầm ra chất từ xì phai sần tui nâng á cứ mau bị mơ nghiêng sần tui mình khơi hay khơi trầm tại nối hay khơi tại an để xong cứ hiệp ngành bị xa tại bản năng có về cam từ nhé chẳng bờ su thả tơ tray năng về vì là mất bàn từ si play sần tụi chẳng vì mình đăng thay khả năng năng chỉ play sần tụi từ rứ tham men vì mình đăng men chẳng á việc đăng nghe bờ việc đăng thả kro thân nè việc si tề chẳng bàn nhom đăng thân là sọc chôn là bọt tam bằng tam ấy năng nè sọc sài sọc bằng ấy đăng pi cà phơ này sạt chong sần tui pe tực lang mau tực chân đòn mau nưng đào rì sần tui nhom có thọp đài và thay dương rì sần tui rọp rồi mài chân tới để mà mài lại mùi chân tới cái lại na đây mình thọp chong sần tui trầy về cái trầy về đắng sao vì si tràn chuộc tràn vẫn là bị chong tầm mặt đong bị đong hái trái nó tại tràn nó mọt liệt cái hà trái liệt nó lột pling plung pling plung vì những tay bị ăn gì hạ đôi chiều thằng bị à khang bị chuộc rồi tụi tớ bị rơ tật đỏ chẳng tới bị đặt từ bình chẳng tới hạ đôi bị prap khnề giống này ăn thế ăn sầu miên chuộc thì đây đào thế khan chong cái lại nâng cái là khai chẳng tới mà chong tiếp chuộc thì đây trái mà thế vì phê chứ vì phê nên bên tay nấu phê đã sẩm ra chất xí nên cứ việc khơi tại chăng anh nhỉ ưu tiên đôi chia bà sọ nguồn chân lực làng máu nhằm đăng thà bà sọ bàn dù hay rương nâng bên tay sẩm rập nẹ tâu cửa rụp nâng có chăng anh dạng này chăng anh nâng à rôm nâng nông ca để cực đòi tật thể nâng cực thà bộ cót chỉ miên ấy bị xe bộ cót chỉ miên mà hết tật rất bộ cót chỉ ấy miên ấy mà giang đầy chui ở cót bàn xì cái đấy sọc chẳng cầm nứt đại việc bột xong đòi tật thể nâng việc tụ bánh ở cực chẳng tầm mỏ nâng này còn tay bờ lư thần tích đọc tật tật thể nâng chênh thần tích ở xa nào ấy bà đòi nâng à rương việc đọc rè chỉ đọc bài chỉ pi chỉ bay nâng cứ việc lẽ cả nè khóc pro cả đây bao thom mà chết đôi mà nửa giờ chẳng á đôi giờ đọc máu miên mà rèm rè chỉ vẫn tìm phát cho tôi cắt chính nâng giờ miên tục nè tạm bất cả khóc lẽ cả nè thom mà chết hái về tôi chỉ riêng chẳng ray về tôi chỉ riêng của bà vinh tê mình tên tớ không chẳng á còn tay đó tự thể năng về châu máu về ơi từ chỉ kịch hà riêng năng bị xẻ riêng năng cù tài chạp ở rầm mình chạy cho từ bình năng chẳng mau bị ấy tham mau về miền riêng climb nồn năng riêng chăng anh nồn năng nồi nồn năng chẳng á tự thể năng về cao chỉ mùi lô phe mùi lịch chết tự thể cả tạ sam và giọt cái nhé chẳng về miền thiệt chăng anh nồn năng vì mình thiệt ngành thiệt chuộp nâng nâng tự thể nâng vô khó phóng hay bị chuộp cao thì mùi chất ấy chất cứ chất ngành chất chuộp để chẳng tới mình miền cầm bị thi ở vầy đợt tới cả rào bị bộc cô luôn ai nâng răng sát đạp răng cực răng bị chàn à và mình đổi chân nó tế tụ bay bởi hả tự rẻ bì một tiết có mình ai bấm phlư phlâu chất nâng bàn đài chẳng á đó bạc phân hệ này bởi sân chỉ bởi cô ngủ ngất phân hệ từ tiết này bị ca phân hệ từ tiết rẻ tịch rẻ đọc một tiết còn đâu ta mình khởi
ở nông dân bệnh dây tê bị cà phê cho hơi dạng này còn mình lại khởi vấn đề tròn thà và sân chụp này ở bị cà tế còn là dân viêm bản ba tập phần nắng ở nắng đọc chi viêm ba đại phải đặt tích mình ai một chui ba phần này dân bản tế tôi thì dân khuôn này nắng chi viêm ba phần này thà phải đặt tích nơi tại bẩm phư chẳng những á phải đặt nơi tại bẩm phư chẳng vấn đề dân có trâu sa ca chụp mũi phải đặt đại mà chặt luôn nữa mà chặt phần này nữa từ sa ca chỉ mũi bẹt tịt đá tớp ai khơi po tớ tam hiệp bật bàn là ngày chân bàn chia nông ca chìm ra nâu ở anh nhà đầm bay đăng nâu sập hiệu vẹp bật nâng mình ai miền tệ nẹ prap miền tệ nẹ phải dồn hết chết tệ miền nẹ dồn tê về tờ tệ nẹ bộc cô to luôn ai nâng bạc chặt bạc cầm nết tệ nẹ miền nẹ cho đâm bay sẽ đáp vô tự kịch vô tự bị chà nà tam thố này dây thà bạ ra to khô xạ để nhóm nẹ này dây tờ chẳng cứ bạ ra to khô xạ tê dây nẹ khá ra ứa dây nẹ khẳng khá ra ứa rồi đó khuôn ánh cứ trâu giả hạ ca bộ cô khuôn ánh cứ trâu giả hạ ca cứ trâu bạc chật bạc cầm nật đôi chì bộ cô mình phân hệ cháy mạch phơ ca ấy chở này khẩn bạc phân hệ ta và lưu miên sẹp ta và lưu miên sẹp tê khẩn bạc phân hệ tê chẳng bàn nơi khẩn ông quân bà tà nạ trái mập hay pi bà ca nó miên bà ca tì mũi hay nâng bà ca tì pi tì mũi bà ông priệp bà sà mà xàm phụt nâng đô chì bà hạ tịch bà thô nâng đô chì bình lưu nây bà hạ tịch nhé hay nè đại miên của bạn thì sai đầm bay tròn trập sập và thua bỏ vợ nâng triệp đôi chia triệp lục nên đại phư sang đời xa phần lưu bẻ tịch nô là ngày nâng đại cả lại nâng cứ bờ sông sông rước cả thản nè đại từ tu vô nơi mê kia và thua nâng một bạn để bạn nâng ai đôi chìa thuyết lúc đã miên phép sổ trò ca lắng đời xa bình lưu bệ hạ tịch ấy chân nội ốp mà tí bí bệ phút đôi chìa bệ chán hay bệ thô đôi chìa bình lưu này bệ chán hay bệ sóng rưu thà sát đà miên một bạn này xài nâng bệ đôi chìa bị phục lộ dưỡng nâng miên phép sổ sở tuân đời xa bình lưu này bệ chán nô ốp mà mùi tiết nó cứ bệ phút đôi chìa phliêng thống phliêng mùi mê giang thống hay đầm nọ tức phliêng đã sợ mò tọ tọ nâng đôi chì bà thổ hay bà sông rư có bút bò rì sát nâng đài chì nẹ tù tù dược nâng bà thổ mò bà tệ bạc nâng bà đôi chì chôn nọ bọt đài miên phiếp sợ tạc ca của ở trâu tức phliêng về sngút về cỏ hòm prành prành nhàng tới bên đó trâu tức phliêng mà về lọt chay giang ná cứ bờ sông rồi có nẹp bạt để bạt bờ thô nâng bị bàn chẳng có bên tay rút cái chiết đài ai sờ bấm prong bàn nâng tôi là về ở toàn ngọc về miền rừng về miền ấy đài miền này thà về ở ngọc tê rút cái chiết nâng bên tay bờ rút cái chiết nâng về ngọc bạt hái tụ bay trâu phliêng mấy có về ở Rikuski đài ở bên phải bộ từ từ chỉ đọc lập ấy chơi là vụ ấy tới ở đây chẳng hôm nay ở thì bộ rồi bỏ liền đại đôi chia bộ phút tầm nọ tức liền đại đôi chia bộ thố nâng ai tục xam ôi rô kỳ chết Rikuski tờ bán cứ rô kỳ chết nát đại về miên ca không phân bơ chi về chết khuôn viên mốc cũng ôi khuôn ái ngọp nè tuần nấu ruo hay trời ca tập tức tạp bà thần tình mắm cứ thả lọt chạy tầm mỏ chẳng ấy nên chẳng chẳng nhóm lực bình dốt có chạy tay bình dốt ban bình tay vì ở sài tờ lờ bộ cố tọc luôn ai bạc chất bạc cầm đất đòi xe mọt trọng từ tù dục nâu bà thô được ọt chẳng ấy nè nâng ngày hay bà thổ nâng nâu tay chìa bà thổ chẳng anh bà nằm bà mình bạc chặt bà cầm nứt đầm bay vô tàu bì chà nà tế về đô chìa rô kì chết đai mình ác rụ rì sọ tà cao
Rồi ta mình ban bà nơi tầm nọ tức liên đôi khi này đài. Được đôi liên mến bằng đôi khó ôm nó bị cạp chế nè. Cạp chân tới vì ở sao ông chô tôi khăn ông xông bay mùi tầm nọ thì chân rương chưa ở bay xem xem play play mình tận nơi mai dương tê nơi bật tê xem xem chỉ biết ra đôi chỉ nơi anh đi sập thằng ngày nâng chìm nửa cho ra na chìm nửa nó hay cả na bong bồn trời chỉ đẹp thà thua bọc bột bột đó away đài mò cầm chai thua rồi bọc bột bột đó cứ chìm nửa đẹp và đàn nâng anh cầm chai nâng thua mình ban chặt từ na tới mình này thằng về bắt sầm rót tới bắt sầm rót tới rồi pleasure bên nơi tập pleasure chẳng phải là away để thua bắt pleasure cứ smile với chơi thật đỏ mà nước đào tràn miền pleasure chẳng tới pleasure nâng linh chơi tầm ọt ọt ba tê ở đây giờ mẹ ông cầm bay để mẹ đọc xa nâng đôi chỉ pleasure mà nước đào bị muôn màu chẳng cái nào mà nước đào tràn chẳng pleasure nâng nâu bọc cọt vấn đề đó là mình nước trẻ đa trình bị phẩy mình nước đa trình bị phẩy vì chỉ p và lia để smile đó hả đó p smile đó tới những hạt bạch phẩy thì ắt bạch để phẩy nâng vấn đề smile nâng việc cro phẩy bạch lâu ắt bạch thế có vấn đề smile nâng việc cro phẩy bạch vừa ao mình nước vùng ven phẩy cướp đi còn lại chẳng ạ say đa vừa ao bạch phẩy nâng cứ smile chẳng á smile smile nâng cứ priệp vào đôi tư nâng tất thẹp xem xem ca bởi bật bọt để bắt khóc xem xem chùm nưa xem xem đá việc pracha hạt phol pracha cầm phol hay bởi bụt nâng cứ việc bày đá cầm phol là ngài nhé tại ta đặng nông chùm nưa châu tớ là anh dạy rương cầm phol này men chùm nưa nâng chui ai mê riêng cầm phol nâng rì chùm ráo nâng chùm nưa chưa rương nê rương nô tha nó mà miễn dịch đây sống cho anh cho nó chùm nưa tầng ớt nó cứ chơi chùm nưa để cổp mê riêng cầm phỏ và cao tư chơi chùm nưa xem xem tư chỉ bon sẵn xem xem là hốt đo tầng nâu không phụt tất xa xa dưỡng dưỡng bằng cao thì cầm bị thi bon rộng đo cổ tự tiên hãy vô bị bon cho tự đạn rồi hãy dưỡng thạm bon rộng đo cổ hãy dưỡng đào nâng ảnh bị thi tầng ớt nó sắp ta bị thi đôi chỉ xa máu đây một cổp ở đây mẹ chẳng nâng chẳng công tha dân từ rô nâu đi mình khơi như rô nó sọc dân nè càng bộ sạch nè nâng có bà rô ở đấy nè bà rô ở đây phần trâu nâng vì mình tập phần tam khá nê vì mình tập phần rô sở rây xua sở đây kháng krau ôi ta đã chìm nước đôi chê chinh cho dông bí dân kết ta tập phần cung xong xong nè lâu dân xua ta tất xong tụng nè xong nâng tụng chê nè ô chê nhưng bắt đầu sọc ở dường những kinh tình mà ô chê chênh thì dùng bí stôn nâng rôn chạm và lật sọc mến nâng ta khuôn vía nâng nâu một bàn dù phong nâng tích cái cặp cho bà đây sọt ai miền nâu tê nâng chân chân với miền ấy kào tập bị khuôn dương mà nẹ bác ở cả hồi khuôn anh hồi đôi chì biệt rè bà rôm một cổ trả thà tôn lập hê khăn là xam phát tệ ຈັ່ງການຕອນນັ້ນປະພຸດຫຼືນັ້ນປະພຸດສາສະໜາຄືສັດຕ່າງຫຼາຍບານໂດຍກໍາລໍຈັ່ງក្នុងໃນຖ້າໂດຍກໍາລໍນັ້ນຄືປະຍະເຈິງຖ້າແມ່ນເຈັດຕະມຽນເດທໍນັ້ນໍແມ່ນເຈັດຕະມຽນເດມີເກຍວະທໍນັ້ນແມ່ນເຈັດຕະມຽນເດຈັ່ງບານແນ່ໄດ້ກອດຮຽນກອດຈັບດາມຮຽນໂດຍຍົນຄ້າກອດຖ້າໂອບານຮຽນໄປຄ្មេងໂຕຫຼໍປານນາເດນໍເຫັນຫຍັງອັນນັ້ນຖືວ່າຍົນມັນມີຟີລິ່ງແບບນັ້ນ
chả chiêng khi mình tịnh nó tập còn tập từ vô tịnh tích còn đai cái đó bề bàn trẻ tăng vì mà phay chiêng màu ấy là o và nè thế nó chạm tràn chẳng nghe nhé nâng nâng về từ bộ cô to luôn nâng ba có cái hơi luôn anh đây đạp dù dù tu thu cung từ vô bần to từ tiện ní xê rây kèo xê rây kèo mình xê rây kèo ấy xê rây kèo S-E-R-Y chìm riêp xua lục cụ ông pi chùm ngay đòi cổ rộp bạc chìm riêp xua lục cụ ta thơ mách đầm bay chặt miên lùm đứng
đòi ca cất bật đẹp bật đa nâng bẩn đau chất rồi hốt mình ai cực cường khuôn ai bán rồi vơ rồi hốt lệp thân nam rùm ngọp ả à róm nữ tay mình ai rừng mòm đôi mà nụ ai tiệt ta phơ mạch tập ở chất miên lùm đừng rừng mòm xong nụ cửa bỏ sài đòi ăn nụ cửa mau bị dân trong cục cồn về chẳng á đòi dân trong cục cồn về vì miền dường hay thô tàng lái cứ chỉ thô ọt dường tôi là dân trong cục cồn về vì bà chạy cho bạp thò mà chết vì bà chết đòi át thạc kết chết chỉ thò mà chết trách tờ rô ở rộng. Hãy chất cứ chỉ thăm mà chết kết nâng tay mà đòn. Ai bởi mình ao chất kết, ao chất phở ấy, chẳng dân thảo đằng. Được chứ nế? Rê bà rộng một cổ, bà ông bằng riêng nơi khăn ông sạch tập bật thán, chất tàn ông bà sạch tập bật thán, nâng ọt miên xuyên chỉ nhẹ nà mũi, thả trâu cực cực chất. Cũng ôi việc kết đi. Cực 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 mẹn cực cực mà nói kết đi. Nè, xong bây tập biệt là chất tăng, cốt tăng, sổ khá vãng ca cực cực chất nằm nó sẽ đầy sốc nâng. Mẹn cực cực đôi dân tụ tiên cô tiên của bây đôi cô tụ cực cực dân cái dân prai một biệt khám ai dân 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 cái dân dân sầm máy tự khăn ông này cực cực nóng xê như vậy. Nâng này chân xe đây cao chẳng đăng bị vị thi phơi dần ná ở chất rừng mòm. À nâng vị trí tôn là hai mùi tiết là bỏ dương để dân chọn phút đố ông bị chất đại cổng phung tại kết rừng đi rừng nút ôi màu chất được không ổng nạ cho bỏ dương. À dân đăng ngay thà ta cà ná đại chất ra và chất ra ông bị chất bạp thòm mà chết dân ọt chân hề. Hay là tập hồ là dân tiêm tiêm mình bán tam chùm nông là bỏ dưỡng, tam tàn hà bỏ dưỡng là tập hồ vì chi phải chạy cao tô mà nọ. Chứ bị thi nghe nghe để bà rộng một rưu trung phần riêng sẽ kế cứ trâu tự dô này dô mình này chật nâng ở chứa bá ở school chật nâng ở chứa bá dân cùng toàn a à, kích từ cực cực cứ thả ta trở riêng bì vi ở school sân. À lâu dừng dễ thả cực cồn của cực cồn cho ưu tiêu thả dân từ cực cồn chùm nuôi mùi. Đại miên bốc cực lực đo từ hà sập nẹ rư cơm rồi nẹ. Nhưng dà nàm ở dân ở đại riêng ông bì rọt ở ba rư cơm bì ca cực cồn bốc cực lực ấy dân ở riêng á. Mình từng school phần này cực hồn, phần này nà, phần này nà, phần này nà, phần này tự tù, phần nhiều, phần này chông, phần này. Cô đoàn là phần này đứng dân school một tuần ở hắn hay hay dân chông từ cực cồn. Cực cồn là mấy tích tí cho nuôi những khát ổ. Nhưng từ cực cồn tên mình school phần này, mình school bốc cực lực. Dù thà là tập hồn bây giờ mày. Dương ngồi ngay dương chân ta chân ở chất nâng đôi bầm non để dương để dương chân bàn đã bầm non để dương chân bàn chỉ toàn hai mùi tiền đấy ấy chân tụt đo cả lại nâng mong tụt prot bát bà đau á anh nâng ấy được xem lực ưu tiêu hò ta chân tụt krom krom nữ ưu tiêu hò đôi chì krom hôn mùi chẳng á mình ai tụt krom krom bàn là ố đang để dân mình scroll zoom bay tại phần này ấy là nốt tê chất dân đối kia chân đây dân ở scroll thả na tô xạ mua là chết vì mình ở rộng ấy dân ở đắng á oh. Na chia lô phẹp mua là chết na chia mô hạ mua là chết chất na bà cọp để mô hạ chất na bà cọp để lô phẹp chất na bà cọp để tô xạ dân ở đắng ở đắng sao? Ở đắng miền tây khá dân chật lõm ạ, đời dân dân ở đắng những dân chật lõm ạ. Cụ thể là khơi dậy môi riêng là thốt chân tư dân ở nốt đó dân coi tuôn dùng na khi mà nát na dùng
ไอ้สมานตานั่งอันนัดตามประตูมันนอนนั่งยังเอาตังดังมั้งยังเอาตังดังมั้งเอาตังดังท่าอากาศกระปุงยมนั่งจะอากาศซาลจะยังเอาดังยังจะล้อมท่านั่งไอ้เมตตาจัดบ่อยยังมันยังยมนั่งขึ้นยังจะล้อมไหมตัวจุ่มราแต่อากาศซาลนั่งท่าเยอะนั่งกระปุงแต่เมียนเมตตายังกระปุงแต่อันนัดขึ้นจะล้อมอ่ะหรือก็មានញាតិជាទីស្រឡាញ់មួយទៅស្លាប់ទៅទៅយើងខំយំណាយំបើមិនយំខ្លាចគេថាឯងមិនស្រឡាញ់ទៅទៀតហើយគំត្រួតថានឹងហើយបង្ហាញពីការស្រឡាញ់ពីការអីអីចឹងពីការសំណោះពីភាពជាគ្រួសារពីភាពជាញាតិដែលខ្វាយខ្វល់គឺត្រូវតែយំចឹងឯងបើមិនសម្រក់ទឹកភ្នែកបើមិនបង្ហាញពីភាពឈឺចាប់ទេខ្លាចគេថាឯងនឹងមិនស្រឡាញ់ទៅចម្រើនតែរឿងអកុសលនឹងបន្ថែមទៀតច្រឡំទៀតណាច្រឡំចិត្តទៀតណាដល់យើងចាប់ច្រឡំចាប់ច្រឡំចាប់ច្រឡំហើយចង់ទៅគ្រប់វាក្រងវាមិនបើយើងផ្កើនវាហ្នឹងបើយើងចម្រើនតែអកុសលហ្នឹងនឹងតែចិត្តរបស់យើងហ្នឹងហើយតាមដានចិត្តខ្លួនឯងហ្នឹងអត់ធ្វើទេចូលចិត្តអាចារ្យតាមដានចិត្តគេទៀតចង់ដឹងចិត្តគេល្មែគេគិតអញអត់មកនឹងគេគិតអញអត់គេមាននឹកអញអត់ទៅខ្វល់នោះទៀតណាវាមិនមែនកន្លែងត្រូវខ្វល់អីខ្វល់ពីរឿងតាមដានចិត្តខ្លួនឯងឯណាយើងម្នាក់ម្នាក់បានដាក់ target ទេបានដាក់គោលដៅថារឿងដែលត្រូវតាមដានធំបំផុតគឺចិត្តយើងនឹងដែលដាក់អញ្ចឹងទេអត់ទេកាន់ Facebook ចង់ដឹងរឿងគេមិនហើយថ្ងៃមុនមិនហើយតាំងពីព្រឹកដល់យប់ហ្នឹងយើងមិនដែលគិតថាតែចិត្តអញនឹងមិនហើយតែចិត្តអញតាំងពីព្រឹកមកហ្នឹងកុសលច្រើនជាងអកុសលច្រើនជាងអត់ដែលបានគិតចឹងមិនអត់តែមិនសប្បាយបន្ទោសនេះមិនសប្បាយបន្ទោសនោះអាខ្មាំងក្នុងចិត្តនេះរួចខ្លួនទៅទេឃើញទេមកពីគេរហូតបានធ្វើឲ្យខ្ញុំមិនសប្បាយឃើញទេយើងភ្លេចការងារដែលត្រូវធ្វើគឺការតាមដានចិត្តចឹងធ្វើយ៉ាងណាចិត្តមានលំនឹងលំនឹងរបៀបម៉េចខ្ញុំចង់សួរចេះទៅវិញថាតើលំនឹងចង់បានហ្នឹងចិត្តនឹងទុយមួយអុយស្រួយយឺតយឺតដោយពោះសម្លាំងមែនគិតអីមិនល្វះមែនចង់បានអញ្ចឹងមែនចង់បានដាក់តាណានៅតានឹងឈោណាត្រឹងហ្នឹងបើគិតរឿងអីបានតែមួយហ្នឹងអត់គិតរឿងទៀតទេចិត្តវាគិតបានច្រើនរឿងហ្នឹងហើយជាចិត្តដែលមានកម្លាំងហ៎ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវបន្ថែមគឺសតិតាបញ្ញាតាយល់ចិត្តនឹងឲ្យបានចិត្តនឹងដូចសេះយើងគិតមើលចិត្តនឹងដូចសេះអញ្ចឹងបងប្រៀបថាចិត្តដូចសេះលឿនអញ្ចឹងយ៉ាសេះមโนមីសេះសម្លេចតាមចិត្តហើយសេះដែលយើងទិញគឺត្រូវតែទិញយកសេះខ្លាំងហើយលឿនមិនយកសេះអុយស្រួយទេមិនយកសេះមើកមើកអាសេះដេកតាណានៅតានឹងអត់ទេណាអ្នកដែលគេទិញសេះល្អគឺគេយកសេះខ្លាំងសេះលឿនអញ្ចឹងអាចិតគិតបានច្រើនរឿងវិញនឹងដូចសេះល្អនឹងហើយណាវារត់តពីតពេះនឹងគឺអាសេះលឿននឹងហើយចិត្តដូចគ្នាដែរអាចិតខ្លាំងគឺគិតរឿងនេះផងគិតរឿងនោះផងបាននឹងហើយប៉ុន្តែអាសេះលឿននឹងបើកាលណាមិនវឹកបង្ហាត់វាទេវារត់តពីតពេះបើទៅមកទេក្លាប់អទេជីវាលោតទៅលាក់យើងនឹងអានេះអាចិតដែលធ្វើឲ្យយើងរាយមាយអីពិបាកដេកពិបាកពួនអីហ្នឹងនឹងដូចសេះដែលមិនតាន់ train សេះដែលមិនតាន់ហាត់ប៉ុន្តែដើម្បីបង្ហាត់សេះហ្នឹងបានដំបូងត្រូវធ្វើអីគេស្កល់សេះឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងស្កល់សេះឲ្យច្បាស់ដឹងចូលពីណាសេះខំចូលពីណាសេះធាក់ដឹងអញ្ចឹងទៀតណែហើយដឹងតែសេះនឹងចូលចិត្តអីដឹងអញ្ចឹងដូចខ្ញុំធ្លាប់ជីកគោជីកកបីអញ្ចឹងអត់មានសេះហ្នឹងកាលនោះគោរសើបមិនក៏ខ្ញុំជីកបានពីក្មេងខ្ញុំមើលគោមើលកបីកបីកាចល្មិចក៏ខ្ញុំលួងវាជីកតបានយើងគិតមើលកបីស្នែងវែងវែងតែខ្ញុំស្និតមួយវាជីកតែពីលើស្នែងវានោះប៉ិនមិនមែនឯងបានទេត្រូវស្គាល់វាកបីនឹងវាចូលចិត្តអីវាចូលចិត្តទឹកវាចូលចិត្តស្មៅវាចូលចិត្តអីចឹងទៅហើយបើវាកាចវាបោះអីមិនមែនចូលទៅភ្លាមទេបើមិនចឹងវាវត្តមែនហ្នឹងណា
chẳng vô chặt với là tới cái nhé vô smell vô ai vô ai bị si có mọi việc đăng luôn ai bị si chọn về chọn đam chơi nhom sầm rộ luôn nhom thẹn vì bị lơ đam chơi mà lơ non vì ai bảo việc rốt nhom bây giờ luôn này tôi lơ tới nhom ắt thẹn tệ ai đọc về vô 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 về sang vô vô nhom xóm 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 ở về chơi si smell nên năng tới chỉ lơ về bàn ở toàn chỉ đào tệ cứ tao tự scroll về năng mỏng dân mơ sạch xóa dù dù tao kê bằng hạt dù mở tâm ôi chuyên ôi sẽ đam nhẹ đăng chụp đăng bọt chuyên đăng bọt sẽ đam thả mau bị ấy bàn tư trình chăng cá trao về bàn chăng thả tao tự scroll về ấy xa ôi nẹm pinh á ôi tiêu hôm đại là tâm cô tâm cả bấy ôi tự tâm mở à cô cả bấy cái hạt hơi nâng cả đôi ôi tự tâm mở bông bọt lẹ xài lâu thả mau bị ớt đắng hãy đôi ta đăng về hai scroll về hai cái tâm cái prăng này ta ớt prăng tệ ra tam sầm rúo xe dân này đó là cái che cái vật hạt bị ban lọ hai cái chi cái prăng tiết tệ xe lươn nó ta ớt tệ quyết đăng mau bị đăng vì thi hai ăn vật toàn chết nó đôi khi chẳng này ông sầm đây tha chất đại tuôn miên bàn hơi nâng priệp đôi chỉ xét đại nê xa là thấy tuôn miên bàn hơi rồi mình bó từ tám từ đáo để luôn chọn bỏ tử này nhé này chân bắt đám bị ca sqal vi chân dân miên mê riêng xâm rạp riêng ná bạch riêng mùi khnhom của bạn đây và thà khnhom nê về của bạn riêng cho mùi bạch nhom khăn là prap thà chọn dôl bị chất chọn ốc rung chất chọn tuôn miên chất chọn ở chất miên lâm nâng thà chân chó thà cùng toàn a tuôn miên vi à cùng toàn a bật đảo vi à thầu riêng bị vi sân ở school vi sân chẳng á thầu riêng bị vi sân ở school bị vi sân ở đăng ti tăng bao vi sân ở đăng trần này bao vi sân chẳng đăng ấy trần này bao chất cứ à rom nương ngày ti tăng bao vi cứ bật thọ bồ mùi nương ngày thuê bao vi thuê pram thuê bồ mùi nương ngày hoàng ngày nương anh nhé thầu đăng cô cho đôi đôi dân chăm cô chăm cả bảy chăm sấy cứ trâu ta riêng môn đấy vậy computer cứ riêng môn đấy còn là play ta riêng mũi ở dân từng ở cái này thơ bón phơ và đòi còn riêng bị bón môn này phơ và đòi ở lưới kia thà to chỗ bón phơ và đòi ở riêng này ấy khó khó to cái này chẳng đâu có riêng phó hoặc đang sấy bón phó và kêu bồ thơ bón bón đâu anh nhé ba nhà đều đây mình nước thơm mình sâu khoa là cứ rương việc bon rương xả sna rương cổ rụp này cổ rụp nước chưa này chưa nó cứ ớt khoa riêng con khó phí năng dơ mơ sấy để thơ đôi mình riêng hay việc bàn lỏ ớt miếng này tụng bây ta chạy tu sắp nó khởi riêng khá đấy vậy công dư tơ môn ta thân nặng ngôi dư này câu nó bị môn vay lê môn nhóm sọt cho mùa lê môn nó miền cái phép thảo Unicode vay số chiêng chúng ta vừa miền sư rùa lấy thế vui dự thlọp cho mùa môn chúng ta vừa thlọp vay tùm rộm ta thlọp tất riêng đấy đó thlọp tất sư rùa mèn vay mạch mơ phòng thấy nhé đằng này chẳng nó cả nà dương scroll bì vi nhức nhức nhôi nhôi tới dương có đăng thả trâu đặc vi tờ nà đấy đôi dương scroll cô chăng lầm lắng đăng thả đặc cô tờ nà hãy chôn mà chứ cô cài là mấy cô dân đặc bàn này cô dân phải chia bàn này chặt đôi khnề chẳng này còn tới make sure thế từ đã p về lê riêng pì về nâng riêng pì về tại dân họ ngay để thua ở chặt nâng viên viên một đo thân nặng thật cất bắt đẹp bắt đà nâng á sẽ đây cáo mình men anh viết từ cất bắt đẹp bắt đà chẳng nghe men là lâu nâng viết từ cất bắt đẹp bắt đà chẳng nghe mô bị ca sẵn xóm bỏ dân cất tờ rương bà đẹp bà đà mà nè nó cất tờ bì rương bà đẹp bà đà cất là hốt đòi chất về bà đẹp bà đà thấy nhé cất tờ bì rương bà đẹp bà đà cứ mần ban cất bì rương miên bà giàu chân tao bị thlọp tờ bì rương bà đẹp bà đà chân tao nè là hốt đó là tục mọi việc cất tờ ná có một bản vì chân tờ cất chân ở việc nâng viêm nâng rồi ấy rồi tùm lọp tầm lọp nâng việc tư chi ổ phạm này say tư chi bạc cả tô và nên sử dụng bạc cháy thua lọp ấy việc thua lọp ấy
lọp đỏ khôi cho ham đôi dân và đói côn chẳng á côn dân chẳng á dân ọt ọp rôm bị bịa sầm đây ấy ở dây ở xua lên đỏ côn nó lọp tập prao bịa à cọ cọ chê bẩm mát bong phôn anh lọp ọ hải thông hải bàn mà chong ở côn dây tôn phun giấy khinh ta lọp ấy bà chẳng á muôn nâng một đo tầm nạ ca để chất vào đây vào đá đây có một lũ mình chong cực có với cực trong ở rừng mâm có rơ bơ rơ vế rùa ọc kè chỉ dù mà hời nâng á chặt nâng việc kết tờ rương phá đẹp đà đẹp đang xây kê rương ai rương đi rương nô ọt đai mang kết ở rương không đi ạ đai lê ọt đai mở xong vì xây cua thơ xây mình cua thơ xây cua kết xây mình cua kết xây cua hình dây xây mình cua hình dây à cục cron khuôn ấy nè về ọt đai bàn thơ á ấy chặt nó bị tập đa đấy chứ men tập sẽ đây cao mũi mà nước chớn à đây men bị bắt lâu chất men anh một cao bị bắt lâu chất đấy ở đây viên thần xong viên xong tả rương bắt đây bắt đây nè đối cô nó một đại tròn sai mà đón vừa rốt bia cao từ si là bao kê tăng bị đám lăng thlop ở hải chặt nó bị thlop từ cất tả hướng kê nó kia thật kê nó cứ thật cao bị luôn chứ cứ kê à cất bị rương côn tao cất bị rương bắt đây tao cất bị rương mai tao cất bị rương âu tao cất bị rương chào tao cất bị rương thả kê tao mà ngay ba phần này máu kê là hột tại à chặt nên đại ban cất hồ viên nó tận này đi đây dù dù với khâu cho hết chặt nó bán dù mà đo tận này cà muối lep tham có nồng bát nó thà bị khâu cho hết bị khâu cho hết đây cũng mình ta khu phê đây ở đây dân đăng thà trâu chập đam pi tận này từ thật trời chạp đám mơ một khăn ông vinh vì muốn mơ vừa rốt trên bị cao là hốt vừa rốt tục cao là hốt bạn vừa đẹp đá nữa đôi xe vừa rốt đẹp đá chẳng chẳng trời đặc biệt cho cao vinh từ trời sạc xa bị vía trời tạm đán phía tiền của mùi bỏ dưỡng nế về cầm bồn khởi ấy cầm bồn lử ấy cầm bồn cực ấy hai mê riêng nâng ách ạ nó vọt tự bán tôi tự riêng hay ở dòng hào ở school thật chật dưỡng bảy riêng ở school chật kế đấy điều ở school chặt dương nữa chặt dương nữa cần lại chặt chua chặt bò cần lại chặt khăm chặt yên chặt phay chặt rồi thốt chặt chụp bẹ chặt sấy sấy nó vừa với thứ cam mình nè chẳng bán vợ ông san này ra chỉ mua bị khọt mà ông tha nè anh bạch thôi ấy chở này mơ tại chặt mua ở chuột nè mơ tại chặt mua ở chuột từ na của chân này miên pin na màu tam rồng khan ba này mía của chân điện chân bán này vấn đề cá nó được hiểm thái nhưng thử score chết bầm chân tới chở lõm ạ của sol thơ của sol thì là vậy hãy đầm bay ở score được trở riêng trở riêng nó vậy mến trở riêng hãy riêng nó có trở tam lệ cả nạ thầm mà chết đây riêng bị bây ngay hồi nó ta lơ vơ lơ vê từ đấy men riên ở chụp lơ lơ vây ấy tao đã tự đã thả riên bị chết cứ tao ở school chết chết nâu lơ vây tao hướng về phía còn tết đã cô đã thả riên ở yol bị chết của lư sàn từ trên giấy thạo tròn cục cồn chết tao riên bị chết riên bàn mà từ đấy nó tao lơ vây tao đái thay lơ vây nữa admin ấy không bị chết thì miền mau bị dân về một toàn yol chết nữa nghe thì tiết tới dân khơi nào ôt thạch chạm xăm bây giờ nó sẽ kê mền dương nè rồi về tiền nó châu đó là về rồi về nó rồi về chân tức có phần tay dương với mình nấu không ca rồi về vì ọt chưa phải trái ở cả tô mà nó thấy nhé tại đời dương ọt school chất dương trong chục rồi về phần tay về nấu tay rồi về là tập hóa cái dương tô mà nó dương tô chất định luộc thằng thằng á lệp thằng tay và sạt và đòi phần tay không bị ca vô là bị mạnh đó là cái yếu bị sụp hiệu vậy, với men thay dương yếu lại bị chụp lơ là về thế. Con tay nó khơi, tay đại khơi là về nắng, khơi ta chỉ thầm chỉ chặt mùi đã men dương vẫn không. Trong là vơ đâu. Anh đang đương út thạch chạm sang bây giờ thì chặt là men dương men ảnh. Dương bị miên là bỏ thay mây mùi sẩm đẹp chưa lủng nâng nổi nè. À chặt nâng tần tay bị ở cả làng bị chụp là vơ à về mình nhỏ dương tiệt đấy. Bạn đã rộng màu riêng, bạn đo tận nạng ca nâng, vô tận nạng ca nâng cứ tôi tự riêng. Riêng bị chật nâng ngoài chứ bà. Riêng cho mùi ong na của bạn, cru na của bạn phân ở chứ bà, bị chật. Mến chật nà na thì cứ chật luôn anh, đại rút bởi môn nâng miên đại bởi bốt đi. Đại bởi ong ai bởi vô chứ bà thả chật nâng, vì ca tận na, vì xong bởi giúp cho mùi xây, vì thua ca giang mạch.
ឯវាត្រាច់តរោស្អីមានតែពុទ្ធទេរៀនពីរឿងនឹងច្បាស់មិនមែនខ្ញុំទេណាគឺពុទ្ធបានបរិញ្ញរឿងនឹងច្បាស់ហើយពឹងគ្រូណាក៏បានដែរឲ្យតែឲ្យយល់នៅមេរៀនពុទ្ធបរិញ្ញរឿងហ្នឹងសង្ឃវាទលោកគ្រូមនុស្សយើងទោះបីរៀនដល់កម្រិតណាក៏នៅមាននឹងដឹងថាមានភាពល្ងងខ្លៅក្នុងខ្លួនដែរដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរថាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ក្រោយព្រះអង្គត្រាស់ដឹងតើមានអ្វីខ្លះកន្លែងណាខ្លះដែលជាភាពល្ងងរបស់ព្រះអង្គល្ងងដែលយើងនិយាយប្រហែលជាយើងគិតពី skillខ្ញុំសូមមិននិយាយដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេខ្ញុំនិយាយត្រឹមតែព្រះរហន្តធម្មតាមិនមានភាពមោហៈអវិជ្ជាទេហើយមោហៈអវិជ្ជាដែលយើងនិយាយក្នុងន័យធម៌គឺមោហៈអវិជ្ជាដែលបាំងនៅសកម្មភាពឬក៏បាំងនៅបញ្ញាដែលមិនឲ្យឃើញនៅហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខភាពល្ងងដែលប្រើនៅក្នុងធម៌គឺភាពល្ងងដែលនាំឲ្យសត្វលោកកើតទុក្ខអញ្ចឹងបើមនុស្សនឹងលែងមានសេចក្តីទុក្ខហើយគេមិនហៅថាល្ងងទៀតទេតែផ្ទុយមកវិញអ្នកចេះ skill បណ្ណាក៏ដោយអ្នកចេះ skill បណ្ណាក៏ដោយមានជំនាញបណ្ណាក៏ដោយបើនៅតែកើតទុក្ខក៏មិនហៅថាអ្នកចេះពិតប្រាកដនៅក្នុងអរិយវិន័យនេះដែរគឺនៅតែល្ងងអញ្ចឹងពួកអីរត់ដំណោះស្រាយចិត្តអត់បានហ្នឹងអញ្ចឹងបើបុគ្គលម្នាក់រត់ដំណោះស្រាយចិត្តរហូតដល់ចិត្តលែងចេះកើតទុក្ខហើយយើងហៅថាល្ងងមិនមានតែមនុស្សនៅចេះកើតទុក្ខហើយរត់ដំណោះស្រាយអាចិត្តហ្នឹងឲ្យចេញពីទុក្ខអត់កើតអាហ្នឹងនៅក្នុងអរិយវិន័យនេះហៅថាល្ងងចាហៅថាល្ងងម្យ៉ាងទៀតថាចេះមកប៉ុន skill ក៏ដោយប៉ុន្តែបើចិត្តនឹងនៅតែមានបាបក៏នៅតែល្ងងដែរតែអត់ចេះ skill គ្រប់មកប៉ុនទេតែដោះស្រាយចិត្តបានចិត្តនឹងមិនធ្លាក់ចុះក្នុងអំពើបាបទេចិត្តនឹងគ្មានអកុសលទេយើងមិនអាចហៅថាល្ងងទេតែយើងអាចនិយាយបានថា skill នេះលោកអត់ចេះប៉ុណ្ណឹងបានវាយកុំព្យូទ័រលោកអត់ចេះអាចនិយាយចឹងបានតែមិនអាចប្រើពាក្យមោហៈអវិជ្ជាបានទេរស់លោកអាចរស់បានដោយមិនបាច់ចេះកុំព្យូទ័រលោកអាចមិនកើតទុកបានមិនបាច់ចេះវៃចុចទូរស័ព្ទលោកអាចមិនមានសេចក្តីទុកបានដោយមិនចាំបាច់ចេះបើកយន្តហោះលោកអាចរស់នៅដោយមិនមានសេចក្តីទុកបានដោយមិនមានអំពើបាបបានដោយមិនចាំបាច់ចេះបង្កើតបរមាណូឃើញទេប៉ុន្តែមិនអាចនិយាយថាអ្នកដែលដោះខ្លួនឯងចេញពីសេចក្តីទុកបានមិនមានអកុសលថាមានធាតុល្ងងនៅក្នុងនឹងយើងនិយាយបានអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងណាឬថាមនុស្សចេះ skill ជំនាញ10000 skill ក៏ដោយប៉ុន្តែចិត្តនេះនៅតែកើតទុកចិត្តនេះនៅតែខ្វល់ខ្វាយចិត្តនេះនៅតែទីបំផុតទៅរាល់តែភាពសន្តិ peace ក្នុងចិត្តនឹងពិតប្រាកដអត់ឃើញនៅក្នុងអរិយវិន័យនេះហៅថាបុគ្គលពាលមិនហៅមិនហៅអ្នកចេះទៀតណាហៅតែបុគ្គលពេលហ្មងណាដូចពីសប្បៈបងនិយាយពីសប្បៈសប្បៈហ្នឹងបើយើងគិតទៅគឺ skill គឺចំណេះជំនាញហ្នឹងឯងបងថាចំណេះវិជ្ជាពាក់ព័ន្ធណាចំណេះជំនាញផ្សេងផ្សេងហ្នឹងបើវាកើតចំពោះបុគ្គលពេលវានឹងคล้ายជារបស់ដែលសម្លាប់បុគ្គលនោះវិញឥឡូវយើងមើលចំណេះហើយមិនមែននិយាយចំពោះនេះអត់ចេះទេណាបងពាក្យហ្នឹងបងថាចំណេះជំនាញណាដែលវាកើតចំពោះបុគ្គលពេលវានឹងអាចคล้ายជាអាវុធសម្លាប់បុគ្គលនោះវិញព្រោះតែចេះនឹងឯងក៏ប៉ុន្តែបើចំណេះណា skill ណាជំនាញណាវាកើតចំពោះបណ្ឌិតកើតចំពោះសប្បុរសវានឹងคล้ายជាឧបករណ៍ដ៏ល្អអស្ចារ្យក្នុងការសាងប្រយោជន៍សម្រាប់ខ្លួនលោកផងសម្រាប់អ្នកដតីផងអញ្ញេអញ្ចឹងចេះមិនក៏ដោយឲ្យតែនៅមានចិត្តពៀលពៀលហើយ
តែមិនបាច់ចេះ skill គ្រប់ទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែជាបណ្ឌិតមិនអាចហៅថាល្ងងកើតទេព្រោះចិត្តវាលែងមានបាបចិត្តវាលែងចេះកើតទុក្ខចិត្តមានតែការឲ្យអភ័យដល់អ្នកដទៃរហូតដល់ទៅអស់ជីវិតខ្លួនឯងក៏មិនធ្វើឲ្យអ្នកដទៃកើតទុក្ខដែរមនុស្សបែបហ្នឹងមិនអាចហៅថាល្ងងកើតទេព្រោះមនុស្សអស់ធាតអាក្រក់នៅក្នុងចិត្តឃើញទេអត់មានធាតអវិជ្ជាទេអត់មានធាតមោហៈទេឃើញទេក្រំតែអរហត្តមិគសម្រាប់ព្រះរហន្តទូទៅនឹងក៏កំចាត់អស់ធាតអវិជ្ជាដែរហ្នឹងហើយកន្លែងហ្នឹងតោះយើងរៀនបន្តិចទៀតប៉ុន្តែបើនិយាយពីជំនាញជា skill ជាសពៈអីផ្សេងផ្សេងគិតថាព្រះរហន្តលោកមិនចេះគ្រប់ទេមិនចេះគ្រប់ទេសំបីតែនៅក្នុងបរិយ័តហ្នឹងបរិយ័តហ្នឹងលោកក៏មិនចេះអស់ដែរអញ្ចឹងបានក្នុងការដែលសម្រេចមគ្គផលហ្នឹងមានបច្ចវេគណៈវិធ័យមិនស្មើគ្នាបើសិនបើលោកអ្នកចេះបរិយ័តលោកមានបច្ចវេគណៈវិធ័យហ្នឹងគ្រប់ប៉ុន្តែបើមិនចេះបរិយ័តទេបច្ចវេគណៈវិធ័យរបស់លោកមានតែវិចារណាកិលេសវិចារណាមគ្គវិចារណាផលហើយនឹងនិព្វានលោកមិនបានពិចារណាឃើញថាកិលេសឈ្មោះអីលះហើយកិលេសឈ្មោះអីមិនតន់លះលោកអត់បានពិចារណានឹងទេមកពីអីមកពីអត់ចេះឈ្មោះរបស់កិលេសហ្នឹងអានឹងយើងអាចនិយាយបានថាមិនចេះឈ្មោះរបស់កិលេសហ្នឹងតែមិនអាចនិយាយថាល្ងងបានទេល្ងងជាមោហៈធាតគឺជាធាតល្ងងដែលនាំឲ្យកើតបាបតែបើប្រតិយលោកវាអស់បាបវាអស់អាធាតល្ងងមួយហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយចឹងខ្ញុំឲ្យចម្លើយប៉ុណ្្នឹងហើយខ្វះខាតអីមិនតន់រួមអីសួរមកម្ដងទៀតបាទប្រាក់សុវណ្ណជំរាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយបាទជំរាបសួរខ្ញុំមានមន្ទិលមួយពុទ្ធបរិស័ទដឹងហើយថាប្រពុតបរិណិព្វានហើយហើយអ្វីបានជាប្រសងនឹងលោកអាចារ្យនៅតែដឹកដំឲ្យរៀបចង្ហាន់ថ្វាយរងទៀតដោយសេចក្តីអនុគ្រោះវាជាមិនមែនជាច្បាប់បញ្ញត្តិថាត្រូវតែធ្វើឬក៏ត្រូវតែមិនធ្វើអីទេអានឹងវាទៅលើការគិតហើយធ្វើអាចខុសហើយនឹងអាចកើតកុសលអញ្ចឹងណាធ្វើអាចខុសហើយក៏អាចកើតកុសលដែរកន្លែងហ្នឹងយើងរួមតាំងពីផ្កាភ្ញីអីដែលយើងដាក់ម្លេះពពុតអត់មានទទួលទេពពុតអត់មាននៅកន្លែងណាចាំទទួលទេសូម្បីតែយើងថ្វាយបង្គំពោតពោតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងពពុតអត់មាននៅទទួលការថ្វាយបង្គំរបស់យើងទេឬក៏យើងធ្វើពពុតរូបហើយនាំគ្នាធ្វើពុទ្ធេពិសាចអីអីដើម្បីទុកថ្វាយបង្គំហ្នឹងក៏ពពុតអត់មាននៅនឹងដែរអត់ទេអត់ទេដុំថ្មនៅតែដុំថ្មអញ្ចឹងពីឈើនៅតែឈើអញ្ចឹងគំនូនៅតែគំនូអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងត្រូវឆ្លុះបញ្ចាំងពីផ្លូវចិត្តរបស់យើងថាពេលដែលយើងដាក់ផ្កាទៅនឹងតើយើងគិតដល់អីអញ្ចឹងពេលដែលយើងថ្វាយបង្គំទៅនឹងតើយើងជ្រះថ្លាដល់អីតើចិត្តនឹងជាកុសលអត់ព្រមមើលអានេះកុំមើលផ្កាមើលអានេះថាតើចិត្តនឹងវាកើតពីការដឹងគុណអត់កើតពីការជ្រះថ្លាអត់បើវាកើតជាកុសលមានអីអានឹងវាជាពុទ្ធបូជាឬក៏ថាពុទ្ធានុសតិឬក៏នៅក្នុងអរម្មកម្មដ្ឋានទាំង40មានអនុសតិ10អនុសតិ10ហ្នឹងមានក្នុង10ហ្នឹងមានពុទ្ធានុសតិណាពុទ្ធានុសតិគឺការរលឹករឿយរឿយនៅគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាមានពាក្យថាអរហង្គជាដើមនឹកគុណព្រះអង្គហ្មងប៉ុន្តែថាតួគុណទាំងអស់នោះក៏វាបាននិព្វានអស់ដែរជាមួយនឹងព្រះបរមគ្រូនឹងធាតបរិសុទ្ធរបស់ព្រះអង្គនឹងក៏បាននិព្វានអស់ដែរអត់មាននៅទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាជាអារម្មណ៍នាំឲ្យយើងគិតទៅដល់ហើយជ្រះថ្លាតើវាជាកុសលឬអត់អាចពីព្រោះពុទ្ធានុសតិធម្មានុសតិសង្ខានុសតិហ្នឹងអាចឲ្យបុគ្គលអ្នកដែលចម្រើនរឿយៗហ្នឹងអាចញ៉ាំងចិត្តឲ្យចូលដល់ឧបចារសមាធិបាន
đói miên bệnh xa mà xảm bụt nâng màu chí á á rộm vân xua bảo ông nâu ấy thọ tỉ vân tên nâu bê đài nực rồi lực nâng dân kết thả hạ đô chìa bảo ông cùng nâu chẳng miên bảo ông chí á rộm đôi bia đài bảo ông trả chìa mùi ảnh non thà ông nâu ốc bì tật thà cuộc tớ thô vì nây nâng hơi chìa cừu rồi bảo nẹ chẳng nâu bê đài dân cổ rộp thô mùi bia rư có mùi kia tha, mùi kia tha, mùi sạc hà bọt, mùi sạc hà bọt hạ đô chìa bỏ ông cung nâu chẳng mên bỏ ông mên tên này, còn ta hạ đô chìa chẳng kì thoai ấy chùm bùa bè bà rộng mà cừu nâng bà còn là kết tha hạ đô chìa bỏ ông cung nâu nâng à, hãy rư có bạc luôn hả bỏ sân bỏ ông cung nâu, anh nâng thoai bằng cung bỏ ông dạng nâng nâng ban thoai bằng cung đòi sạc đầy chìa thật là chẳng đòi ông mên tiêm tì ấy con ta rồi sân bà thoai bằng cung cái đây, đạp ca cái đây, đạp chẳng hàn cái đây. Rồi có bố chia xung phút. Chỉ vô cái đây chung phút phút đầm bay rương sến. Đầm bay xả rây xua xa đấy, đầm bay ban xa ấy bì phút mà với anh nó chỉ ca khó. Mên trâm ta khó thơm mà đấy, ca anh có xa là thiệt. Còn tay, rồi sân bà rồi bị ca sắc xa dù dương miên bánh ạ hà lâu chất tràn sắc xa riêng thô tâu việc ban recover mô vinh chất nâng về miên tùm nọt xài lưu thla chú bạc chiêng môn chân tốc sử hợp tận lực khôi nhỏ cực tử bật thô nê ọ cha nà hãy bật thô nâng ọ cha bì nà ọ cha tiết thả nẹ rô thô nâng khôi nhìn bứt cho ọ cha nà cứ bè xa mà xàm bút vài bằng cung đã ca nực lực đo côn võng đói sẽ đầy chất lạc cát bọn tiết đói bút thê nó sẽ tế bọn cáo nó bút được cun cứ cả đăng cun bọn nó không chất thế nhé đăng chẳng chân viên việc thấu chất lọc tầm mơ không chất ọt ai vô là bọn khăn cáo nó vô màu vô thấu mơ tầm đó lâu chất nâng tay mà đòn để chất tục thầy chỉ bút được bố chia chia mà hai của xo cáo láng vì tôi thì chất nó chết là chùm bố cun là bọn vọn vấn đề bởi đạn ờ say cái đời để đã tao tu miệt tu bệnh tu say cái đời thưa cầu miệt bỏ ông miệt say cái đời ba thưa đầm bay say say mình men pru tài ca chỉ đẹp là thế với men trăm tay mình cào bón đấy vì cào bạp từ tiết vì pru có trong ban để chỉ tu lô phe nó nhé tại bởi chỉ cào đằng cún cứ chưa mà ha có sợ miền này thầm ấy miền này thầy dân bán tu rồi hơi rồi dọc nà đai bỏ ông co sang ba rà mây máu ban xâm đại lăng nô thô nút hai dương có ban sát áp ban sạc sát ban riêng sốt ban dô mà ạ nô vát phơ ôi chì vứt và xa cổ phụ hái dừng nức bộ phục đào anh ấy kìa phạc tức nức bộ phục á phạc tức nức bộ phục thật tao tức đại ban bắt đó lại anh ta chạy nâng nà nè chị tờ bốn cứ bè xa mà xảm bột chẳng á ấy có dương nức chăng tử xô thần nức nó trong ban ấy tiết thắp ban rùi hai ban tức rùi hai ban phạc rùi hai chân ban được nông quân này và ra tận nẹt trai cả lại mùi tiệt nó bre út đồ chia bre hay mà biển phân nôm hay mà biển hời bre thố đồ chia ao sắt đá đô nơi nừng nôm hay mà pia nâng hãy đo tay vào sóng nè rứa của dân nẹ bạc để bát vào thốn nè bệnh đô chỉ nẹ đau bật tê nâu thăng năm sản xuất để đo nâu nâng hãy ban nâu thăng năm nâng màu hãy đôi dân ban thăng năm nâng hay dân hồ ấy tiết ớt hồ ấy tiết đi của dân nức bộp hốp tha cả lại ná để đo thăng năm nâng tập bần nâng à mùi tiết rập bút đô chia nế chào tụ chùm lòn rồi thô đô chìa tụ hơi bởi xong rứa cờ nẹ bạc để bạc thôn đô chìa nẹ bàn chlong tụ tờ đo trời chẳng chân dân pân tụ pân nẹ chào tụ nâng pân bàn ở bàn ấy nâng bàn chlong ấy nâng bàn ở sài hay nâng chẳng cạnh để cua thua sẽ cái ô côn nẹ chào tụ mình xong ấy thêm bì nẹ chào tụ thể chẳng bởi dân xong ấy thay mình lại chạy tốt mình đây thầy dân ở toàn bàn chi dân ở toàn bàn chó lòn chẳng mà trong trên này dây dù hơi thá đây tôi thay một cung xong vỡ nó mình đây thầm toàn bàn ấy bị vỡ ông tê
อตอนบานสดับโทษเตอตอนบานยุลโทษเตอตอนบานปฏิบัติโทษเตเปรียบโดยจีเนี่ยได้เต้าฉลองเต้ามาแข่งติดไปอตอนบานฉลองจังจังเถ้าสมไออ่อมุ่ยติดประพุทธเปรียบโดยจีเนี่ยบังหายรุนดาวตรอบเปรียโทโดยจีกลมนอกตรอบได้กอบในขนองใดเปรียสองหรือก็เนี่ยปฏิบัติโทษบองนึงអ្នកសិក្សាបដិបត្តិនឹងប្រៀបដូចជាអ្នកបានទទួលកំណប់ទ្រព្យនឹងអញ្ចឹងឃើញទេបានទទួលកំណប់ទ្រព្យនឹងអញ្ចឹងចុះបើកំណប់ទ្រព្យនឹងបានហើយយើងចង់សុំអីទៀតបានហើយនឹងកំណប់ទ្រព្យមហាសាលនឹងយើងបានហើយនឹងយើងសុំអីទៀតថាអត់ទេមានតែអរគុណអរគុណណាស់លោកបងអរគុណណាស់លោកពូបានបង្ហាញកំណប់ទ្រព្យនេះដល់ខ្ញុំអត់មានសុំអីទៀតទេឃើញទេពីព្រោះធោះគឺជាកំណប់ទ្រពនឹងហើយហើយចុះបើយើងចេះតែសុំមានន័យថាម៉េចមានន័យថាយើងមិនតន់បានទៅវត្តរងថ្ងៃនឹងយើងអត់តន់បានបានចេះតែសុំទៀតនឹងហើយព្រះអង្គអោយអោយការសំដែងពធោរបស់ព្រះអង្គអស់45ព្រះវស្សានឹងប្រៀបដូចជាអ្នកបង្ហាញកំរុនដៅកំណប់ទ្រពឲ្យយើងជីកឲ្យយើងយកប្រាប់អស់ហើយតាទៅសុំអីទៀតព្រោះព្រះអង្គមានតែប៉ុណ្ណឹងអោយហើយប្រាប់ថានៅតណាទៀតប្រាប់ថានៅតណាទៀតជីកទៅជីកយកទៅអត់កណាញ់អីទេប៉ុន្តែទោះយើងជីកខ្លះយើងជីកអត់បានយើងវាអត់ឃើញតម្លៃអាកំណប់ហ្នឹងព្រោះយើងជីកអត់បានឬក៏ថាមិនបានជីកអញ្ចឹងយើងចង់សុំអីស្រាប់ហ្មងទៅឃើញទេប៉ុន្តែបើសម្រាប់បុគ្គលអ្នកបានជីកតាមការណែនាំរបស់អ្នកបង្ហាញហ្នឹងហើយហើយបាននៅកំណប់ទ្រព្យមហាសាលហ្នឹងហើយសួរថាសុំអីទៀតសុំទៀតវាមិនកើតទេអ្នកដែលគេជ្រះថ្លានឹងគុណពុទ្ធវធោប្រសងពិតប្រកបគ្មានពីណាចង់បានអីទេគ្មានពីណាសុំសុកស្អីទេគ្មានទេគេមានតែអរគុណព្រះអង្គហើយបើអត់បានព្រះអង្គទេខ្ញុំអត់យល់អីសោះមានតែប៉ុណ្្នឹងគេថ្វាយអង្គមតែប៉ុណ្្នឹងតាព្រោះព្រះអង្គមាននៅឯណាទៀតអត់មាននៅនោះមូលហេតុនឹងហើយដែលបែកទៅជានិកាយផ្សេងផ្សេងខ្ញុំនិយាយបែកទៅចុះនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាតែមួយមាននិកាយខ្លះទៅជឿពោធិសត្វទៅជាបង្កើតជំនឿមួយថាពពុតបរិណពានហើយជួយស្អីយើងបានទេយើងត្រូវជឿទៅលើពពុរិស័តពីព្រោះពពុរិស័តនៅរស់អាចជួយយើងបានឃើញទេគឺវាទៅឆ្វេងអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយកំណប់ទ្រពនឹងពពុតមានយកបរិណពានទៅជាមួយណាទុកទាំងដុលឲ្យយើងរូបមន្តក៏នៅអារបស់ក៏នៅយើងអត់យកហើយយើងទៅយោអ្នកកំពុងទៅរកដណ្ដៅកំណប់ទ្រពដែរមិនតាន់ឃើញហ្នឹងពពុរិស័តស្មើនឹងអ្នករករណ្ដល់ទ្រពមិនតាន់ឃើញកំពុងទៅរកដែរអញ្ចឹងពពុរិស័តស្មើនឹងអ្នកកំពុងតែដើររករណ្ដៅកំណប់ទ្រពមិនតាន់ឃើញដែរកំពុងទៅរកទេតែព្រះពុទ្ធគឺជាអ្នករកឃើញហើយហើយបានផ្ទេឲ្យយើងទៀតឃើញទេអញ្ចឹងតាគិតយ៉ាងណាតិចមើលមួយណាដែលយើងគួរយកមួយកំពុងតរទេរត់អត់ឃើញទេពោធិសត្វពាក្យថាពោធិសត្វរត់អត់ឃើញទេបើឃើញត្រាស់ដឹងបាត់ហើយតែរត់អត់ឃើញទេពោធិសត្វរត់ធាត់អត់ឃើញទេឃើញទេតែព្រះពុទ្ធគឺជាអ្នករត់ធរឃើញហើយបានប្រើប្រាស់នៅធរនឹងដោយប្រតិព្រះអង្គផ្ទាល់ហើយបានរួចផុតទុកហើយហើយបកុលទុកឲ្យយើងអត់មានយកទៅតាមទេញ៉េបើវាបានតអ្នកយល់ដែរណាតែមិនយល់ទៅពឹងពោធិសត្វឲ្យជួយទៅដាក់ឋានសួគ៌ណានៃទៀតលើញ៉េអញ្ចឹងតនៅសុំមានន័យថាអត់តន់បានទេហ្នឹងហើយដូចយើងបានទទួលគុណពីឪពុកម្ដាយយើងអញ្ចឹងបើកាលណាយើងបានទទួលនូវភាពកក់ក្ដៅហើយយើងមានអារម្មណ៍ថាគ្រប់គ្រាន់តទៅទៀតយើងមានតែផ្ដល់ឲ្យគាត់វិញអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរដូចសូនកំសៀងសូមគោរពជំរាបសួរលោកគ្រូម្ដងទៀតបាទសាធុខ្ញុំបានស្ដាប់លោកគ្រូជាងកន្លះឆ្នាំហើយហើយក៏បានទទួលមេរៀនល្អល្អដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាជីវិតប្រចាំថ្ងៃដែរសំណួរបើខ្ញុំចង់ចាប់ផ្ដើមរៀនព្រះធម៌តែម្ដងគួរចាប់ពីមេរៀនឬសៀវភៅណាទៅមុនលោកគ្រូអរគុណសម្រាប់ចម្លើយលោកគ្រូដូចសូនគឹមសៀងខ្ញុំ
ខ្ញុំនឹងទៅមើល Messenger ឬក៏ Facebook ចាំមើលផងចាំខ្ញុំផ្ញើ link មេរៀនដំបងឲ្យណាហ្នឹងហើយខ្ញុំប្រាប់បន្ថែមទៀតទៅមេរៀនដំបងដែលមានវីដេអូរបស់ខ្ញុំគឺតាំងពីខ្ញុំនៅជាភិក្ខុនៅក្នុង YouTube របស់ខ្ញុំឈ្មោះ San Sujia Official ហើយមើលមេរៀនចិត្តចេតសិកវីដេអូឃ្លីបខ្លីៗដំបងនោះក៏បានមានប្រមាណជា40ឃ្លីបតែម្ដងទេអាហ្នឹងខ្ញុំបរៀនម្នាក់ឯងអញ្ចឹងភាគច្រើនគាត់ចូលចិត្តរៀនឃ្លីបហ្នឹងមុននឹងខ្ញុំចាប់ដើមបរៀនជាគ្រូហើយមួយទៀតខ្ញុំបរៀនសារឡើងវិញដើមពីចេតសិកដើមពីចេតសិកមកហ្នឹងក៏មេរៀនចេតសិកនឹងចិត្តវិញតាមវីដេអូកាត់រួចអញ្ចឹងទៅកន្លែងហ្នឹងហើយវាល្អត្រង់ថាមេរៀនហ្នឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមរៀនវីដេអូទី1ខ្ញុំពន្យល់ពីរបៀបអានភាសាបាលីខ្លះពីព្រោះនៅពេលរៀនមានពេលខ្លះយើងអត់ចេះអានភាសាបាលីក៏វាស្ទះក្នុងការរៀនដែរអញ្ចឹងបានដំបូងឡើយខ្ញុំទាមទារឲ្យមើលវីដេអូទី1ហ្នឹងសារចុះសារឡើងឲ្យចេះអានភាសាបាលីហើយបានយើងរៀនតតទៅនឹងសម្រាប់មេរៀនហ្នឹងក៏មានជាអក្សរមានអីនៅហ្នឹងហើយបើចង់បានជា PDF អាចចូលទៅ website របស់ខ្ញុំ www.sansuchia.org មើលកន្លែងមេរៀនអភិធម្មនឹងដែរមានមួយខាងជាវីដេអូមួយខាងទៀតយើងទាញយកជា PDF បានហ្នឹងហើយបើនៅភ្នំពេញក៏មានបងប្អូនយើងចែកចាយពធមានបោះពុំនៅក្នុងរោងពុំម៉ៅផុនហ្នឹងក៏គាត់បោះលក់ខ្លះដែរជំរាបដែរខ្ញុំមិនបានចូលហ៊ុនលក់ដូរអីទេគាត់សុំបោះលក់ខ្លួនគាត់ទេខ្ញុំមិនទៅចូលរួមចូលហ៊ុនបានបៀចំណែកភាគហ៊ុនអីអត់ទេធ្វើធម្មទានទេហើយគាត់ក៏ដើម្បីជាធម្មទានគាត់បោះហ្វ្រីក៏មិនកើតដែរគាត់ត្រូវលក់ចំណែងខ្លះអីចឹងសម្រាប់ការងារចំជីវិតរបស់គាត់ទៅខ្ញុំក៏អនុញ្ញាតទៅបន្តទៅទៀតនីតូសុផាណានឹងចាំអានឈ្មោះត្រូវអត់ទេ NETU ជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរខ្ញុំមានសំណួរមួយចង់សួរលោកគ្រូឧទាហរណ៍ថាបរិះម្នាក់រសាអពោសិតត្រូវនឹងថ្ងៃសិលផងដែរហើយមេរបស់គាត់ជាអ្នកមិនរសាសិលមានផឹកស្រាជាដើមតែអាយុច្រើនជាងគាត់ថ្ងៃនោះមេគាត់ក៏ប្រើគាត់ឲ្យធ្វើនេះធ្វើនោះដែរជាការងារទូទៅសុំសួរលោកគ្រូថាតើមេគាត់អាចនឹងមានអកុសលវិបាកខាងមុខដែរឬទេចំពោះបរិះនោះវិញគាត់គ្មានចិត្តចង់យកទោសពីអីពីមេរបស់គាត់ទេព្រោះជាការងារដែលត្រូវធ្វើធម្មតាទៅហើយអត់អីទេនៅក្នុងសង្គមយើងរស់នៅជាការិយាវាសដូចគ្នាអញ្ចឹងការិយាវាសដូចគ្នាអញ្ចឹងសិលតិចសិលច្រើនអីហ្នឹងអត់អីទេគាត់ប្រើតាមទូនាទីរបស់គាត់មិនជាបញ្ហាអីទេអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយมันមានទោសពីអីទេបើសិនបើគាត់គិតថាជាបុគ្គលិករបស់គាត់ត្រូវធ្វើការបើសិនជាយើងប្រើបុគ្គលិកយើងគ្រាន់តែរសាអពោសុតអីចឹងប្រើទៅមានទោសហាក់ដូចជាបុគ្គលិកទៅជាចង្រៃមិញអាហ្នឹងអត់អីទេព្រោះមានពេលខ្លះយើងមានចាំបាច់ទៅបង្ហាញផ្លាកយើងថាជាអ្នកមានសិលមានអីសិលវានៅក្នុងខ្លួនឯនេះជាចេតនារបស់យើងឯនេះអត់អីទេដូចយើងជាម្ដាយក៏ដោយនៅតែដាំបាយឲ្យប្ដីមិនមែនថាឯងយើងកាន់សិល8រសាប៉ោសិតសិលហើយយើងឈប់តាំបាយឲ្យប្ដីព្រោះប្ដីយើងអត់រសាសិលអត់អញ្ចឹងឯងគឺនៅតែធ្វើកិច្ចការងារជាទូនាទីបានកុំថាឡើយត្រឹមសិល8ធម្មតារហូតដល់ជាអរិយបុគ្គលទៀតដីបុគ្គលទៀតហើយប្ដីអត់សិលក៏ដោយនៅតែដាំបាយដាំទឹកលាងចានលាងឆ្នាំងវិចបាយឲ្យប្ដីធម្មតាអត់មានចង្រៃអីទេគុណធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានចង្រៃមករៀងស្ទះយើងមិនឲ្យធ្វើការតាមទូនាទីនោះទេខ្ញុំលើករឿងជាឧទាហរណ៍មួយណាគេលើកថាខ្ញុំចេតថាលើអាងប្រវត្តិសម័យពុទ្ធកាលតិចចុះដូចជារឿងកុកកដាមិត្តកុកកដាមិត្តហ្នឹងគាត់ជាព្រានបបាញ់សត្វហើយប្រពន្ធរបស់គាត់ហ្នឹងគឺជាអរិយបុគ្គលយើងគិតមើលអរិយបុគ្គលខ្ពង់ខ្ពស់ប៉ុណ្ណាជារៃបុគ្គលថ្នាក់សោតាបណ្ឌបុគ្គលហើយសម្រេចគុណធម៌នឹងតាំងពីមិនតាន់បានប្តីម៉េះ
มันประดัยเมียนดังนะนั่งไงประดัยอดดังไงประดัยอดดังทาปปูนนั่งอะไรบกโกลมันอะไรบกโกลเมียนซัลมันเมียนซัลไอ้ประดัยเมียนดังนะอดพันนะไอ้เนี้ยก็ขมิ้นสิงยาบัดไอ้ตุบตุบปะหันประดัยท่าแน่กลมปะขยมปะทดจุนเนาะขยมอะไรบกโกลอัดเต้รู้หนาวประดัยปปูนทำมาดาหดเมียนโกนเมียนเจ้ายังเต๋อไอ้เนี้ยไอ้ដល់ពេលដាំបាយក៏ដាំបាយវិញអីប្តីប្តីណោប្តីទៅបាញ់សត្វដល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ធ្វើក្នុងនាមជាតួនាទីអត់ប្រកាន់ទេនិយាយរួមត្រូវយល់អញ្ចឹងកាលណាគុណធម៌កាន់តែខ្ពស់ការដាក់មេនះចុះហ្នឹងកាន់តែច្រើនហាំបុលភាពសាមញ្ញហ្នឹងកាន់តែច្រើនហ្នឹងភាពនៃបុគ្គលមានគុណធម៌ក្នុងពុទ្ធសាសនាមិនមែនយកការរាប់អានពីខាងក្រៅមិនមែនការឲ្យតម្លៃឲ្យតំណែងពីខាងក្រៅមិនមែនទេអ្នកដែលមានគុណធម៌កាន់ខ្ពស់កាន់តែទៀតកាន់តែទម្លាក់ខ្លួនទៀតពួកអាតកើងខ្លួនហ្នឹងអាហ្នឹងកិលេសអាហ្នឹងមានអ្នកណាមានអ្នកណាហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមកខ្ញុំចេះតែនិយាយខ្លះខ្លះតាំងពីដើមមកជួនកាលយើងទៅវត្តមួយគ្នាខណៈប៉ោសុតហើយនឹងនិច្ចសិលអត់ហូបបាយជុំគ្នាទេប្រកាន់ណោះប្រកាន់នេះអញប៉ោសុតមិនទៅហូបបាយជុំមួយអ្នកនិច្ចសិលទេទៅទៅចង្រៃវិញណាបើសិនជាភិក្ខុសង្ឃលោកមានសិក្ខាបទរឿងសិក្ខាបទវារឿងផ្សេងយើងនេះអត់មានសិក្ខាបទអីរឿងហូបចុកអីធ្វើការមួយគ្នាមិនបានទេមានហាមទេយើងអនុវត្តតាមសិក្ខាបទសិល5សិល8កម្មបទ10ប៉ុណ្ណឹងអត់មានសិក្ខាបទអីខុសទេខោវិញមានសិក្ខាបទអីខោមើលតែប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអត់បញ្ហាអីទេណាបញ្ហាអីទេលើករឿងហ្នឹងជាឧទាហរណ៍បញ្ចប់ឃើញទេរហូតដល់តានាងហ្នឹងនៅជាមួយគ្នាបានកូនបានចៅយូរទៅដល់ពេលវេលាព្រះបរមគ្រូទៅប្រោសប្តីហ្នឹងប្តីខ្ញុំនៅចាំខ្លះខ្លះរឿងហ្នឹងនិយាយឲ្យចាំតិចទៅប្រវត្តិដែលបានគ្នាហ្នឹងដូចជានាងហ្នឹងលងស្នេហ៍ជាមួយនឹងកុកកដាក់មិត្តគាត់បរទេសទៅអញ្ចឹងនាងហ្នឹងជាដើរតាមពីក្រោយណាឆ្ងល់ហើយនឹងអរិយបុគ្គលហើយណាដល់ពេលចេះតែដើរតាមអញ្ចឹងទៅកុកកដាក់មិត្តហ្នឹងជាឆ្ងល់មិនក៏ជាដើរតាមជាមើលអញ្ចឹងជាដើរតាមមកដល់មកចិត្តសួរឲ្យចុះនាងមិនជាដើរតាមខ្ញុំអញ្ចឹងបាននាងឲ្យតម្រុយណាគិតទៅបរោះមិនមានភ័ព្វមែនលៀបសំណាងកើតដល់ឲ្យធ្វើមិនដឹងអានេះគេឲ្យន័យណាគេឲ្យន័យលៀបសំណាងកើតដល់ឲ្យធ្វើមិនដឹងបានដឹងថាអូនាងស្រឡាញ់អញតាក៏រៀបការយកធ្វើប្រពន្ធទៅប៉ិននាងសម្រេចវាសោតានឹងតាំងពីមុនរៀបការនឹងម៉េះក្រោយមកបានព្រះអង្គទៅប្រោសប៉ុន្តែប្រោសនៅព្រៃតែប្តីនឹងទៅបាញ់សត្វបាញ់សត្វរឿងនៅរៀងមានអភិនិហាបន្តិចថ្ងៃនឹងថ្ងៃដែលព្រះអង្គគង់នៅព្រៃនឹងបាញ់សត្វអត់បានសោះហ្មងកុកកដាក់មិននឹងបាញ់សត្វអត់បានសោះហ្មងដល់ចូលដល់ឡើងឃើញព្រះអង្គខឹងហ្មងអូមកពីសមណៈតងោលនេះតាធ្វើឲ្យអញបាញ់សត្វមិនបានធ្វើឲ្យសត្វប្អល់អស់ចន្ទាស៊ូសួរថាលោកគ្រូសុភពអកណកៈនឹងរូបចេញឬនៅអានឹងក្រុមសិស្សអ្នករៀនក្រណបោះពុំចាយគ្នាក៏រៀនបន្តបន្តសិននេះខ្ញុំអត់តន់ចេញជាផ្លូវការទេហ្នឹងហើយដល់ចឹងខឹងខឹងព្រះអង្គយុទ្ធយុទ្ធធ្នូបាញ់ព្រះអង្គសម្លាប់ចោលខឹងណាហើយតើយុទ្ធកណបានយុទ្ធមកតឹងអញ្ចឹងទៅព្រះអង្គថានៅហ្នឹងហើយនៅស្ងៀមដូចចុចជីបចរអញ្ចឹងយើងហ្នឹងរឿងចិនគេចុចជីបចរអញ្ចឹងព្រះអង្គក៏ថានៅហ្នឹងហើយនៅស្ងៀមទៅស្ងៀមទៅអាដាក់ធ្នូក៏មិនចោះអ
tiên tôi tiết công hối nấu chân phân vi mọt hìa tức mọt cực lạ ấy đoàn phê nâng về mình dù bà mà nấy ở niên dô bài tờ oi đòi dô bài tờ oi khơi bà đây bùm rong bành xùm lạp bà ông chân tớ có sạch tớ bà đây nâng ta hi bục bia hay mấy có bánh bay đa nhóm chân mấy có bánh bay đa nhóm chân khánh khánh ở đây bà cô lấy cứ thả chất bò lâu nâng cứ bà bút chữ bay đa mỏ chữ bay đa mà chắc hay bà ông có hai người bà cô chỉ câu này bột là thả cuột vẫn là bay đa ấy bay đa vị bọt đã nên bay đa nó không bọt đã đây ấy cốc cả đã mất đấy nó nhẹ mong u bà bay đa bỏ bà buồn anh nhá chẳng bộ khmê anh nhá chẳng ư mà anh hồ sở lạp bộ khmê chắc niên đào tàm nó bằng chồng rộ rịp rộp bà vọt tính niên nâng ọt miên bàn màu miên bụng đài trầm trâu châu tử đăng ấy tế đào tàm ở tay màu đó nâng chụp tàm phơ anh đăng tè ấy nà nâu ý nà tế đọc bê hay cùng đài sko là bộ khmê mà đài khmê đài đọc bê niên nâng thầm mấy cô trong bánh sở lạp bộ khmê à bộ bọc nhóm chăng bay đa bọc nhóm chăng có còn nó có trở lòng thơ ư bờ bày đà nếu bốc mấy anh có lên miền chất xâm lạp to từ tiết có bọn lệ như rất tấu ở đã thân chó có một vài một cung bày đà chẳng đài xe mạng đã bày đà khám này bọn có xâm đài anh thô nó nâng đây nó có xâm rạch của nó thô chìa rây bố cốt bỏ thân bỏ ấy cháu chốp xâm lạp sát tăng vì năng màu chẳng sầm nua nè xua tha từ phơ ca chỉ môi mê mê ọt cắn sờ tê luôn anh cắn sờ bẩm bay hay mê para phơ nên phơ nô thầm đa chẳng từ mê miền tông tha ọt ba nhà tê ọt ba nhà tê lấy năng cọt para tam tu nửa tê cọt ban tăng chặt tập para mưa à nẹt miền sờ một nè anh para hay mà đong cọt miền bẩm mạt chẳng này nè cọt para không ném chia nẹt phơ tu nửa tê phần nọ chẳng nẹt là xa sờ giống ọt chừng rai vậy tê nè dân thơ ca nó không sống công đa tua chân tí chìa kru chìa sơ chìa bộ buôn chìa bà đây chìa bông chìa bà ôn chìa mai chìa âu bùm ra khá nê thông mà đa có mọi thật đạch sạc khá bọt dương ta hai sao thằng ó nâng bạch đạp lạ đi nó mà kê bộ ba bạch mà đạp lạ thật khiếm sao làm bày khiếm sao làm bạch đạp lạ đi vì chìa sạc đây là ó nó không chật dương ở nó đi bạch lạ miên so miên cả hòm ấy sao là miên pua đi miên pua so pua cả hòm ấy đi từ chân tháng từ vật liệu so năng tụm lọp thế phần là thiết bất sát loạn miền pua đây loạn miền pua có hòm pua soi đây nhá nó không chặt giờ nó thế chỉ che tận này đây ai tập từ riêng mê riêng là bị thầm mấy nó trong riêng miền cầm và riêng tràn lỡ miền ta nhóm mê miền bộ ông kêu tràn miền bộ ông kêu tràn đại ai riêng miền tây tràn chiêng khom phong bọn lữ bờ biển sạc cam chiêng khom phong cọt bạc cát group bạc cát đây nơi cổ rê nơi australia này có miền này rồi bọn ron thi ấy có cọt bờ biển này là xa cọt phoca lữ thạch phoca yup phong rồi bờ biển tràn thay ngay chiêng khom tiệt khom phơ màn đôi cọt mà lời hay có ạ nó mô tình này bọn bắt đây có đây để ạ nó nhạt ôi bộ phôn bởi riêng sân tờ rõ ngay sụp hôl xả rạ chùm riêng xu lục rù bạp chùm riêng xu mất nhóm bàn xu nhóm thà ta lục rù thơ mình đồ thamay mộc tôl bê nít bàn bọn màn phê rồi hói hai bộ phục nhóm chong tờ chù rùm bì bà tê khmai mùi đà la cái đấy ta chỗ tạm na nhóm bật chỉ miễn dịch đấy chỉ đặt lại na chấm buộc cùng rong rồi bỏ lục rú bằng cao mình đốt xa thì là na xâm nhập cồn khmai sặc sà liền sốt rứ chụp chôm chạy đầm lấy bật thôi chạy đàm bà lâu ní mình toàn chấm riệp bàn tế vừa nơi khnông tầm nà ca nó lai nơi về để bàn phô đầm miền ấy thay mấy chấm nhóm nâng chấm riệp chia xa thì là na về cào tiệt chẳng á và ở côn trơn bàn vô chặt tục đã xu nòm bà bần to từ tiết liên chăn phò xôm chùm riệp xu lục rưu chì tì cổ rụp sở lãnh nâng chì đạt lại cài lên xa thụ niên khu nhóm chăng ngọt côn ấy lấu bì bạ này dây mà lấy
đạp mật tệ phẹ chân chiêng ở bục đạp mật phẹ chân chiêng ở bục mật đai lục rú chui bình dồn phong bục nhóm chụp côn rộp biếp nâng ở côn lục rú tục chì môn nâng ơ dạ vầy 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 phục mà đai anh chăm cô nó xong bay tạc nhóm mình thọp miền côn tạc nhóm thọp bằng riêng sơ hả có miền phiếp khóc nha đai xa máy đây mình toàn chương lươn hơi nâng xa máy chương lươn miền phiếp khóc nha khóc nha vì nhóm dây bì rương nhóm bà riêng mà nữ khóc nha ớt tiếp bố rồi bọc cổ cả đời nhóm bằng riêng nâu chân nằm cao bụng bay cao bụng bốn ớt tiếp bố cổ khăn á mê riêng xây xây đạ tớ cứ thả đã ôi chăm ấy cứ trao tạ chăm nâng ấy tiền ca cổ rục bình nây tiền ca cổ rục cứ khăn mà còn tới tập bảo man cho năm còi màu thì tập máy trên tu là sáp á tập máy trên tu là sáp khó khăn nè thì pro mà nó tập tu ban po đờ miền đi chừng ngày trả ơn pro tại miền phep khó khăn nè năng hái ban khi nhom sầm rạch chất bằng cao vọt mùi cả nông để nơi po sát hai tập vật mình đi ra tận nhà làm nâng khi mình chọn áo ấy à po làm miên tam à nâng màu khép khu các bà lục nè riêng chẳng bàn cả cục cùng bà quan po làm miên bà quan bà che cái vật chia nâng nơi đo rồi thay nâng nơi không ngần ngại cục cùng vật nâng nơi tai là xa nơi cô chỉ mà hồ nâng sầm rạp sa màu riêng cho nên tìm mùi tìm bì tìm bấy nâng cứ thàn nâu chỉ sơ riêng nâng ọt ảnh nhạt ôi miên tu được sạp tọc luôn nè tầm bấy nghe nông ca cục cổ riêng chọc nâng bàn miên sịt miên tu được sạp hay môn nâng riêng chọc ọt ôi miên tay ôi miên tu được sạp hà ta tu sạp xa thê ra nạ mùi nâu vọt nâng cô ca tăng bì bà cao mò lô hốt ở ngay nâng sự không tha cô ca mùi nắng nơi bần to từ tiết cho bần đăng mình chỉ ti pin bật ti bò lục ôn mình không ai bảo màn tê ở nắng bần tay dân cu tại miền vị này lại nắng miền tu sạp xa thiền nè mùi chắc miền mà ông nè can nhưng tới ông nè màu call từ nè màu nè call từ lệch nè chẳng hạn là hay miền pê về lìa smart cầm nọt call từ ở phục mặt đai chân tư giờ mình nói bạp tầm năng nghề hay tập bạch chê kê bạch chê nâng chô dì dì khlang bế ca sạc xa riêng sâu có thể lẽ chào đài vô dương viên mình toàn miên là tập hiếp khăn ca pra vi ở bàn chê bì giói viết từ tu từ rương ọt bì giói chờn bế nơ mình đi rọt nâng cứ miên tình nẹ miên kịch ca nghe trâu miên thơ ca nghe ấy bàn ôi miên tu được sạp nếu chỉ sở riêng nâng ơn ôi miền này hay bởi priệp tư nâu tả nghĩ cục rôn chiến nâu khẳng cầu nâng lục được khỉa phòng được khi nhóm vì sao mớ môn nâng khi nhóm bởi cao cho bạp nâng và bà cháu nữa nè khi nhóm dây tới cho tha bà bà anh chạy mê mê vọt phía cháu lục bà bà cục rôn rương ấy ta ăn năng ạ ăn năng mau của bà cục cường mau vì ấy ta scroll nhiệt nhôm trần tích nên nhôm dây pi phôi lủng bã này cá của bà cục cường bò mề cục cường nè cục cường ta cana lộc miên ăn năng cục ong bò để sát hàng cào nó cứ mề nom chừng rầy call tàu lộc tàu cứ nom ở lộc chừng rầy bữa rồi thả chân cho ưu tiên ho tha lâu miền bò để sạt tiệt chạy tê sna ít tịch tuổi chứ nè chập đào miền bò để sạt đó nè lô của bạn chặt ít tịch tuổi lục tê tập hẹp nhôm này tê tập hẹp nhôm nô
ấy tăng nhôm khéo nâng cứ cả tớt tớt mau được tui chẳng mau mẹn mau chui bật luật tê mẹn thắng lục cô này tròm tư lục cô này ọt áo tư xấu ấy nè thì bị xét niệm miên nhôm thô chẳng điệt tăng khăn à khăn mùi cha đi ca khăn cho mùi nẹ cực ruộng vọt mấy cổ tăng mẹ anh chê anh cho nhé được tui chẳng bà nhà vọt chú lục nê căn ở chẳng đời xa ấy miên àng riêng luôn à nâng à phơi miên àng nhóm cứ thăm anh khóc nê bà mán ấy côn là bò dưỡng nhôm mà nẹ nấu bố sát gọt bạp thật gọt mên côn bùm mùi côn bấy môn hay nâng côn bấy sở mai khỏi và thật gọt tây ta môi tẻ khóc nẹ đạch côn bì môn dây bán côn là lâu dây bán nâng ảy rùa côn nâu nâng ảnh nê chiêng nâu mùi dưỡng nâu mới nó ốc sóc tê thở mật phẹn này mật phẩm nó đa lên tên này thế nào cái nhé ấy bịp tâm mà bịp tâm mấy tài dương hiện tăng tích ôi bà đó là mai anh xong ấy mà nà chẳng ấy thì đó mai cái nhóm này ọt ấy thế trong đa tên ná của bạn tăng bịp tâm mà nhẹ nhàng đôi khi nhóm kết tha nhóm mình thlọc cục cường côn tại nhóm thlọc cục cường lộc chiêng mà à thà thà xem monic xem lén chắc bọc cô lại kể cho chết mà pay cho nam vì giờ mai môn hay năng giờ mai nick bật chưa khó vấn đề rằng hai bàn và cả xa lần vinh cứ thả về riêng ở ấy ở ai bà này thế ở trom sân này chẳng bàn này rất sau miền lục nào riêng ra nơi xa ấy khả năng anh chịu main point nhảy chỉ riêng thông mày để lộ ở trong này nào bà lộ tụi nó lộ thông thốc lộ thảo cả nè ở miền là chặt lẹ bon kha đó đo pe về lấy ai tục chặt ba là năng prà tới về mình cua thân này chăng á nè ngày chăng đây của bà cục cường của bà này dây năng về mình miền ấy ớt hai tê về miền hai ai แต่ การ นาน เรา เลอะ นัง จราญ เมื่อ นัง จราญ ไป ปตูล ปรมาน ปี ក្រៅ จราญ ជាង យើង ចឹង បាន ជា យបល់ របស់ ខ្ញុំ ខ្ញុំ មិន តាន់ មាន កូន ត្រូវ ចិញ្ចឹម ទេ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ អាន จราญ ខ្ញុំ តាម ដាន จราญ សំបី តា នៅ ស្រុក ទំនើប នេះ ដូច ជា នៅ អូស្ត្រាលី នេះ ខ្ញុំ ចូល ទៅ អាន នៅ ក្នុង Health Department Government ណា គេ និយាយ ពី ការ cục cồn cồn từ lỡ green screen từ ha blue screen nhau cho làm ha green screen blue screen tăng bị cồn cạn màu nó cái miền sẽ bạc bọ kê ấy cái pan pol à nè cột ao dơ ngay bây giờ ớt cứ cù bị sẽ bạc năng tế cứ treo từ tua squall về để cồn thùng lăng bởi tự chơi chẳng nà khôi chẳng sọc của phép khôi chẳng mì diệt khôi chẳng ngay chẳng ọ rồi tớp tới cao mau là hốt mà chẳng nàm cái ọ đôi mơ tù sắp ấy cái ọ đôi mơ ấy dụ bà màn khai tờ bốn ọ đôi bạc xò mong viết bạc viết bẹp bọn nâng ca ri đọc đá này cao sẽ ca khu các bà lắm hay tập bạc nâng ạ bà bọn internet rồi có ạ blue screen nâng ấy được computer cả đôi ạ cả chọn tù sắp nâng cả đôi mẹ anh còn là tùm lọp côn khói tùm bay cả ta sau cập hiếp có bạc bỏ khẳng đấy bố chỉ bê về lía đại côn cùng phung tôn cháy hay rì lụt lọ nè dân cha cha bằng ấy dân khẳng là tục tôn ở viện nâu bằng nâng hay thòi tơ thòi tơ tay khía mẹ nâu bằng nâng cứ cùng phung tờ rì cháy á à bà bọn nó nâng bạc bỏ khẳng ai đọc bê là dụ mà khô bì khô bê chân tới cái trâu cũng nọt tha khăn ông mà giúp mình thằng ấy ôi mơ thì dạ bê bòn mèn miền cũng nọt tiệt nè ngài khi ông lấy áo hạp cũng nọt bàn nà bàn nà dụ bàn nà cái ôi mơ bàn nà ấy cái trâu ôi dân tư à ạc thư khăn krau nom côn tử lên xuân tử lên ấy khăn krau ôi biệt ra à sẽ cầm một phép lâu cài với ôi trao ơn chiêng ảnh cuối mơ ấy trong krau ấy cái đạ sẽ đây sở rộp xoan này than tha ba mến
Dù chất tục đại cái này năng tế trâu từ tu là tập hồn khó chất ngày cầu. Chẳng kịp hợp chẳng. Họ chất ngày cầu. Chẳng bàn kì miên cam bị thi đôi YouTube ấy cả đói kì miên là log in xe mẹp khít. Tu tu cả đói kì ôi miên pê là log in log out. Và ta cũng nọt ôi mơ bà mà này tí. Đó pê nâng cứ vi log out máu bạc mơ tiết lành bàn mòn chẳng á. Nên, hay nhóm có mơ khơi này khmê nhỏ lớn nấu sọc này cắt hay cái hào thật ô đi xâm á, chả ơn à. Mà bì khmê ọt miên sạc cầm một hiệp chả ơn, cắt máu để mơ đà nâng chẳng khóa cầm lăng bố là cầm chênh. Hơi khóa ca sốp tiên nư thông mà chết đôi chỉ oxygen bà lưu thang ngay. Chẳng đó chẳng à cả ta chi vừa sang bỏ con nắng ớt cục con này có tựa oxygen ớt cục có tựa bật lưu thang ngay ớt cục nơi ta không tên chẳng đọc bê à riêng cài bỏ con vì ớt ban tựa bật lưu cục con ớt ban tựa oxygen cục con với bác bó đọc khu của bà bác bó lấy ấy autism chẳng đời xa anh chẳng nhưng mơ à lâu dân mơ con khám mây nơi tam chôn bọt sọc ra dương ớt miên chi vừa chiết xe tê lên tần đầy vấn đề con khóa cầm đau thằng ngày ớt khóa hay ớt khóa oxygen ấy ớt khóa hay cho thom mà chết dạng chán cả prun cả tên nhà ấy ảnh năng bởi ta xa hô bìm sâu xa bần năng bần ỏi bạc à lẽ à lọ ấy mà sâu mía này ô thì xa mấy gọi sâu chán này đời xa ấy đời xa còn active chờn vì khám mênh mô rốt ấy rốt nhóm vì khám mênh thực là ngoài từ miền bài cọ nó bảo hốc nó còn bao này. Vẫn thấy ả sẽ cầm một phía plâu cây á, rốt ả con khlê tết tàu na có rốt đây. Thưa ả con lá nó rốt, thưa khlai nó rốt, sớt ta chưa sẽ cầm một phía plâu cây. Thế nhé, thưa ở miền phía rừng mòm, ở miền phía xòm rừng mòm. Nên chẳng, chẳng nhóm mình khơi tháng con nẹ ruột nâu này, ấy sọc ở phía chương con nẹ sọc sài cho nó bọt ấy. Ở đây, ở khơi chẳng khơi tún này. Nâu ta không tè nâng. Bà ta thằng anh thích chư à. Ô ọt mòm ấy. Chẳng bàn kia ôi à xa nòm côn từ playground, từ đôi khăn cầu. Đang ngày. Bông cao tầm nẹ tầm nồn. Ôi côn nâng phiêu tha miền dương. Chỉ nẹ sẵn sàng nào. Vacation ở nít nhùm dây tu tứ ná. Đó là chân hai việc bạn trên tịch. Miền cửa xa khác nhùm riêng bị quạt. Nhùm châm sắc xa bị quạt to lắm. Để con quát dân cực mới nâu sọc này hao ấy á. Nâu sọc chươn lươn hai dân cực thao. Sớt tả rương bảo bạn. Tế nâu nâu bản khi nhóm chua bảo mạng cửa xa hay. Cứ pêl về lia rồi bỏ hộp mà đáy là vô mên. Pì nà gà là vô này. Vân thay à pêl tật. Cất hà pêl tật nê bỏ cót. Cót chả nái lơ con quát mỏng. Nôm con tôi nè tôi nốt sở bái. Cứ tha nôm con quát tơ mỏng. Tôi xuân tôi hộp nê tôi hộp nô. Phở ôi miên là mà nô xin chê tần à chì mùi phúc mà đai nâng côn nâng. Hãy cột chê riêp chôm ở côn hát cây la côi. Nâu tê nâng. Miên ô bà co play ở côn riêng play riêng bây tư phơ lùm hát. Bà bạ bây tư ở chụp chano chân tư ở train plạp đô chân á. Miên ô bà co play chân tư. Vì chì ca cùng sán. Đại vì ọt miên bẹp bòn lơ ê lê tần này chê. Chúng ta có comment nào Canada chân đây. Sở may nâng hay Facebook rồi có xây xây cái miền pinh nà pinh này. Mình mấy miền Facebook đã ạc thư vô. Đây là nếp vô à tu sáp nâng căn à. Cha. Còn riêng lệnh mùi là hột. Cái côn pi nó côn luộc. Nhưng khơi kê cầm xa nâng cái thơ mình. Nâng à. Lến cổ bà kè. Nhưng khơi nhá. Được xa nô mùi cái chạch pi nẹ bong bong cái chạch đáy cái nơi tôi vinh tâm hông. Pê cầm xa nâng kê nông. Ở miền tôi mơ tu sáp miền ấy. Ôi, phô lùm hạt thì mùi bóng bộ nâng. Bê cái nực dây cái tôi liên dây tờ ốc thập dây em lên chân tấu. Ở trong khơi chúng tam đàn không ấy nông. Chắc mà riêng bà cài nà. Cứ vô cà riêng nông cứ chưa lọc bay cũng xa nó mó. Hay riêng ọt xe hay riêng đôi bộ còn nâng. Còn riêng thả mùi khá nế. Lâu nông bên miền là tùm hôm hai mỏ mệt. Vì mệt chiêng hay chẳng á. Kinh côi đại trường tôi lúc nãy cái bài anh chàng nhấn bạc phô mùi mà nãy xua tàu xua màu xua tàu xua màu xa bài cái dù à hobby bó kê nâng tôi chỉ ca an tôi chỉ ca xua khá nê nâng ngày bê tần nê ọt chong đa mùi nà kê chong đa tờ mùi bông đá dây tôi lê nhìn nê tôi lê nhìn nô ấy bông đáy tần nê chăng con ai riêng ban là tê là
vacation book nom to lay in there. Nom to lay no hết tàu mùi khu sàn. Don't you go no, we feel tha tàu nạp bơ ọt tàu mùi mai ọt sa bài. Ni cứ nấu sùng cung chưa lớn cái thôi chẳng bán á. Chỉ bật bị sao là ổ, nhưng khả năng chạy một lấy tế bằng khả năng thà. Chẳng dạy thà, dù bàn bật ná bật nắng, nhưng khả năng chạy một lấy hết chùm khơi bất chùm chua bật tiệt. Hấy, tăng bị tôi mà bà công ạ. Tụi đây tẻ kế, tụi đây mất tẻ mất phẹ cả đó còm, còm mà sao. Nâng này. Ai chun tư mà play đây bàn chân tư, bình dương tư chỉ mùi hết dương mà quỳnh. Cùng ói côn tùm lót từ đây tè mệt phẹt. Vì lên tài được xả lá cái tư khem. Nên chỉ cầm bị thi xả lá ấy tư ở nâng tư ở nhà. Bình khẩn thà, bà khẩn ở tư chụp liêng nó tè mệt phẹt tư ấy nhai nhai từ birthday cái hết đây nó nâng. Cùng, cùng tùm lót chân. Râu ói côn mà quỳnh. Nâng ấy, anh nâng coi chỉ rương lo môi đà. Hãy đọc con miền bánh hàn chẳng hơi khi nhóm cực thà bạn tích. Mình bạn tích ít bạn chờn đấy. Nên hãy mình sâu sẽ đáp năng mến tài nẹ xua năng mùi dê. Chẳng á. Vì miền trả ơn khá nì. Đại miền bánh hàn năng chẳng bàn mai dân nâu tế. Cà phía bà sơ chiến. Chia bà. Nên cà phía bà sơ chiến. Chia bà. Hay tùm rạp nhóm đầm bay ở bàn dương miên tùm nẹ tùm nón cứ công bật tố tràn. Bật tố tràn dương ọt chân nẹ côn nè. Côn với miên connection cho mỗi kháng krau tràn chẳng hắn á. Nâng ngày. Chẳng đôi khi nhóm ngày mướn nhóm chạy đầm lấy rương mặt đáy đã đăng thật côn trụ thân em phong. Bốn quật bật tố quật trong ở cô nâng chụp phim phim ấy chẳng thế đó đó quật vừa trong hát attack trong kèng bê đông chô bê luôn này tiết bằng khói máu quật chụp xe diêm trong bật chụp côn có bằng tay quật xe diêm dôl bị cồn chẳng á quật chui xùm a chui a xua côn côn ọt lẹ nâng sạp đá môn trong bàn dây đường nâng đài chẳng á chẳng bằng cao hơn tầm nẹ tầm nốn lõ. Chị chiên prao ẩm nai chìa phụng đại bộ côn dân ta thông hơi. Dân dô ẩm nai tự prao cứ căn tay bằng hành bị phép ở với chị miên bỏ dân hay tự khơi mật phẻ lo chìa ngay. Cả môn nhầm thập chạy ẩm lấy rương mùi tiết rương sở trey chìa bọn mà nét. Đại quạt miên côn hay côn nâng cứ thả đút sấy dân. Ốt mọt ọt co hay đầy chương ấy cho chất sát. Tại anh luôn ấy đút sấy dân. Vẫn là prao hề. Tự riêng có ớt mọt ớt co, mọc tế có ớt mọt ớt co. Chẳng nè mà lên tế có ớt chênh chuốc. Đó chẳng có khả mạc kì, mên côn tầm mùi ạ. Đó mên côn tầm mùi chẳng. Là hốt đó có bảo bạc thông thạc côn ấy là mạch hói á. À xùm nua đây kì xua quận chẳng á. Nâng này. Đó chẳng. Lâu đó còn khả mạc kê thông thà kì xu côn anh mà nhá anh mà chẳng khó kê khó anh. À biết tầng o nâng thua ở miên xùm biết đó còn. Lâu đó còn xùm ra chất tha. Giờ lạp cô nâng cháu thấy giờ lạp luôn anh thì ôi bởi chọc bì phai đây nên mong không bỏ bạ bê. Cô nâng được nông bật tốt bê mới còn căn cả bật chô tớ. Đó căn cả bật chô tớ trong giờ lạp côn. Sắp tới cơn cô nâng đê hay mục lần chút peacefully sleeping. Cứ đê dàng miên sẽ đầy sọc hay mục với xa đó. Cô nâng mục với xa. Đó chẳng còn nghe luôn quạt thả. Ta mau bị quạt. Rứa có mau bị cồn. Chỉ bành hà chặt quạt. Rứa có mau bị cồn. Mau bị quạt chết để chọn cái cồn. Rứa có mau bị cồn. Chẳng bị nâng máu quạt chạp đam chọn đăng thật cồn ánh thơ ấy. Có xua nằm của anh thử ấy nơi nồng nâng dây đổi biện xua lắm. Bán côn và hai nữa trong thờ nịa. Thờ nịa. Côn nâng chê rô xì online. Hãy đầy sầm ngom nơi nồng cổ tục nâng côn nâng rô lùi bán chứ ra nó phải khả năng máy chè bà tốt với ớt bán phẹp ấy. Chê chạc
rụp chma rụp chkai ấy chạy bìm bó bần này chạy tới trên chỉ tóc cả ta ấy chân tới kê cầm mong online tới lụa tam nâng đọc bê có tẩm lẹn tích màu xoay vô bị côn bình ra bà khơi côn ta ta côn cót mên đây mân lò nó nghiêm nghiêm cái mên càng nghe bó kê cái rô lôi bó kê thôi nhé đời chân tới quát chi diêm vô bị côn lực tật chất côn ơi thưa là năng to tiệt còi máu cót miên bót bị sọt mùi nắng cót tư chìa cru đại chui à bánh hà cru xa đại bụng đại như vậy mình trâu khăn nên cót tư chìa cru mùi bị xe đại đại cót miên bót bị sọt to luôn cơ thầm miên bê khá viêm mến mau bị cô này mau bị dương mình dôl bị vỉa nè chi dìm dôl bị vỉa cót tư chìa cru ai chui đọc sài bánh hà cru xa mùi nơi chấp bồn nè bà nâng mình không dễ chân hết bọt bị sọt mùi nâng dương chìa thôi tôi chụp chơi tầng ói mà nâng miên là bạn dạy sinh này tiệt tại bạn đăng tư lọ tràn bân to từ tiết măn khôn chay chùm đẹp xua lục rưu bây giờ ngày bà chùm đẹp xua nhóm bàn khơi phêk miên phêk chỉ tràn bàn phô rì quân lục rưu miên phêk mùi nốt lực làng thả bà bố chỉ lục hay sập một vinh cư miên tay chỉ chân bà ra trực tế cứ chỉ chân bà ra cháy tớp ba bà ra cháy hái công tê sna bà đào kê mùi mắt lê kì lê vì mắt lê kì lê cho đình nè dạ cứ sàn dịp chìa hái khơi miên nẹ khả mân cho tớ tha oi lục rù trả nát nhóm sẽ đạp lục rù là bạc chiêng đọc cho nàm một hái tay mình ban sạc xa bà đào bị thòm tê nếu bê đã khơi kê tha ấy bạc bò lục rù bần tích miên ở rõm thật đôi bạc cần kịch chật khả nhóm đài bậc nhóm ban sạc xa bị thòm đài nốt bà gọt cho mình miên chật khăn tọp từ vĩnh tê nhóm ban xì diếm mơ video lục rù cắt bằng riêng đài tay mình vô xót lục rù phlop sẽ đạp lục rù tay đài tay à bị thòm bờ riêng mình ạ mình miên cạp xì diếm tê tay bộ buộc này riêng hơi nơi tay mình vô mình đăng dạng mạch cú miên group á miên group hay miên nẹ để chè khăn ông nâng bộ bộ khăn nè mến bần tay bờ khăn nè mình sâu chè anh nâng có ọt miên lâu ấy để ai đi chùm ra anh đài chân bây dân bà ca group chân nông khăn nè cả đói cô cú tờ miên nẹ ná riêng chlàn anh tích bàn nẹ chlàn nâng dồn dường ôi ai bà dồn dường bàn chân á nâng hai rương rừng tây sna mình tây sna nhom thọp như vậy mà đòn hai phần tây nhom ở cực trẻ cực thà tam mía kia bỏ vào ống á cực thà bờ vi miên bờ giáo vô ta chẳng á hay bờ ớt bờ giáo cùng xây sắt hầm chẳng á này ngày bị pru cái lại nắng vi ớt miên chỉ ca bậc khát bậc không ai tê men ta sẽ đáp nhom tê sẽ đáp nè cả đói còn thằng a bởi vì ớt bởi giói ấy tê có bắt chào bởi thằng cực thằng miên bởi giói đá sắp lên tờ miên ấy ớt miên đã tuân này tê nhé được xong dây chứng cho ớt miên ớt bóng phôn đã tuân này tê mình chọn sắp từ bàn đô bò bàn cực bê về lìa này ngày được chứ này vì chỉ thông mà đa mình nói bộ cột như vậy có một bàn đài bộ cột ọt bàn chỉ đẹp là mùi xông phòng chẳng hết nè rưu cơ thể thlop chỉ đẹp là cả đói cột ai chốc sẽ đắp có bàn đài đối khi nhóm thlop bàn chỉ mà riêng tăng vì khi nhóm mình toàn sắc thường ngày để khi nhóm chạp sắc chẳng khi nhóm ọt bàn này dễ từ nẹ đây mình chô chật khi nhóm ấy khi nhóm dễ từ căn nẹ sắp khi nhóm sắp cả đói thả to từ mốc chỉ bằng đam bọc khi nhóm thả ai bọc bong khi nhầm bán tay cũng bọc bong thua chẳng á bởi thua khi nhầm dây tớ bà sẽ đắp tớ sẽ đắp ông xên tớ sẽ đắp lục rụp xên chẳng á khi nhầm bán triêm chẳng hài hài chẳng á mình chỉ bà nhà ấy tê tại chỉ cô ca bọc khi nhầm tê bởi tôi chỉ chẳng tha trang chiêng năng mà rồi đoan tiết càng nghe bọc khi nhầm còn nâu tớ đã đài bánh năng đòn mong khi nhầm dây nhom chlai yai nhom chlai tae na na su khnyom te khnyom ot men chlai teu na na ot su khnyom te nang hai ngai sok nung keu tha chom chlai samrap ta neak mo su khnyom te bo bong bon neu te chong dang neu te chong su
ខ្ញុំនៅតែឆ្លើយអញ្ចឹងណាព្រោះអំពើមួយហ្នឹងខ្ញុំឃើញថាមិនមែនជាបទអក្រិតទេហើយខ្ញុំក៏ដឹងខ្លួនឯងដែរថាវាចេញពីចិត្តកុសលដែលចង់ឲ្យបងប្អូនយល់តែប៉ុណ្ណោះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លើយសម្រាប់តែអ្នកចង់សួរហើយតែមានសំណួរខ្ញុំឆ្លើយតែបើអត់សំណួរខ្ញុំឈប់ឆ្លើយតែប៉ុណ្ណឹងឯងហ្នឹងហើយហើយមិនមែនតែសួរឆ្លើយទេតែមានពេលខ្ញុំនិយាយទៀតតែខ្ញុំយល់ថាធូរកន្លែងណាល្អខ្ញុំយកមកចែកទៀតហើយតែតនេពីកិច្ចការងារផ្សេងមានពេលខ្ញុំឡាយទៀតនេះជាទូរទស្សន៍របស់ខ្ញុំជា channel របស់ខ្ញុំជាទូរទស្សន៍របស់ខ្ញុំជាសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយមិនអីទេកាលដែលខ្ញុំសឹកខ្ញុំមុនខ្ញុំសឹកខ្ញុំគិតចេះផងខ្ញុំគិតថាអ្នកដែលស្ដាប់ខ្ញុំទាំងអស់ហ្នឹងប្រហែលជាអឺដូចក្នុង100ខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាឈប់ស្ដាប់ខ្ញុំ90អ្នកឬក៏95អ្នកតាមមើលខកចិត្តខ្ញុំគិតចឹងផងកាលហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំបានត្រៀមរួចហើយថានៅស្ដាប់តែធំតែ10អ្នកក៏ខ្ញុំនៅតែនិយាយដែរផេកមួយហ្នឹងខ្ញុំថាឡាយត្រឹមប៉ុណ្ណឹងធ្លាក់មកដល់10ទៅដល់មកខ្ញុំនិយាយហ្នឹងហើយរួមមែនជាបទអក្រិតទេគឺជាការចែកធម្មទានខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាជាគឺជាការចែកធម្មទានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការងារមួយហ្នឹងឲ្យតែមានសុខភាពខ្ញុំធ្វើរហូតធ្វើរហូតថ្ងៃសុខណាឲ្យតែមានសុខភាពខ្ញុំធ្វើរហូតមានសុខភាពមានលុយបង់អ៊ីនធឺណិតខ្ញុំធ្វើរហូតហ្នឹងហើយវាលែងតែអូច្បាប់អូស្ត្រាលីហ្នឹងគេដាក់មកហ្មងថាអឺឈប់និយាយធោអីចឹងទៅតែនិយាយទៅគេផាកនិយាយទៅគេផាកអាហ្នឹងបងប្អូនឲ្យនិយាយក៏ខ្ញុំឈប់និយាយដែរព្រោះតែនិយាយទៅគេផាកខ្ញុំតែនិយាយទៅផាកខ្ញុំអស់លុយខ្ញុំអាហ្នឹងខ្ញុំឈប់និយាយហ្នឹងហើយឈប់និយាយមានតែប៉ុណ្្នឹងទីមួយខ្ញុំអស់សុខភាពអត់មានលុយបង់អ៊ីនធឺណិតហើយខ្ញុំអត់មានពេលវេលារបស់ខ្ញុំឬក៏និយាយទៅបលិសមកផាកអានឹងខ្ញុំឈប់និយាយទូបងប្អូនចង់ឲ្យនិយាយក៏ខ្ញុំឈប់និយាយដែរតែនិយាយទៅគេផាកអស់លុយខ្ញុំអស់ credit ខ្ញុំឈប់និយាយឥឡូវអត់មានណាមកផាកផងអ៊ីនធឺណិតអាចនៅប្រឹងបងបានតាមទូរស័ព្ទ live ក៏នៅមានអ្នកឧបត្ថម្ភបងឲ្យនិយាយទៀតអញ្ចឹងដល់ម៉ោងមិននិយាយមិនបានត្រូវតែនិយាយហើយអញ្ចឹងគិតសាវុនសូមគោរពលោកគ្រូដោយសេចក្តីគោរពស្រឡាញ់បាទជំរាបសួរខ្ញុំមានសំណួរ3ចង់សួរតើការគិតដែលមានត្រឹមតែគិតអាចមានវិបាកតាមទ្វារផ្សេងៗដែលមិនមែនជាមនោទ្វារដែរឬទេគិតត្រឹមតែគិតអឺចិត្តនៅក្រៅមโนទ្វាវាហួសវិស័យដែលយើងតាមដានអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ដូចជាចិត្តក្រៅទ្វាដូចជាបដិសន្ធិអីយើងវាពិបាកទៅយល់វាពេលហ្នឹងវានៅខ្ចីខ្លាំងណាឬក៏ប្រវាំងកចិត្តដែលគណៈយើងដេកលក់ឈឹងអញ្ចឹងទៅយើងប្រើពាក្យថាអត់ដឹងខ្លួនដល់អញ្ចឹងទៅវាមិនងាយអីទៅតាមដានចិត្តគណៈដេកលក់នឹងបានឯចិត្តក្រៅទ្វារនោះហ្នឹងហើយដូច្នេះហើយបានជាព្រះអង្គឲ្យផ្ដោតទៅលើចិត្តដែលកំពុងកើតតាមទ្វារវាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ការតាមដានចិត្តរបស់យើងនឹងវានៅក្នុងវិស័យរបស់យើងអញ្ចឹងណាទី2ខ្ញុំលើលោកគ្រូនិយាយថាគេធ្វើអំពើត្រូវតែនាមទេតែហេតុអ្វីមានមនុស្សយើងឈឺរូបដោយអំពើនោះដែរអឺចង់និយាយថាឥឡូវកុំនិយាយដល់ធ្វើអំពើដែលជាអរូបិយជាមន្តវិជាការឥឡូវសំបីគេជេរយើងចុះគេជេរឈ្មោះតាប៉ុន្តែបើយើងកំណត់ដឹងថាការជេរនឹងគឺជេរឈ្មោះទេអ
Cà chê nâng chìa ạ của xóa rồi bỏ nẹ đợt tê tê. Bởi dân cầm nọt đăng thẩm bằng nâng á. Dân chư ạ. Ất chư ấy. Vân tay xùm khán dân bật căn thả chmô nâng chmô anh. Là hốt đó. Căn chốp thả kê chê anh. Vì lực lực chmô hạ. Dân bật căn lực chmô hạ. Nâng à. Được nhóm chmô. Sàn dù chia chẳng. Ấy bởi cái đạp bị à bị mục máu. Hay sàn dù chia máu. Em tất cái chơi chứ mùa ta. Thế nhất. À nâng bạn dây bị thơ một bớ đấy. Dây em bớ ta mốt đấy. Bịa tầm đấy nè. Cái đạp bịa A máu. Hay nâng đạp bịa sàn dây chia máu. Thế vất khơi cái tầm đau lơ chứ mùa hả. Bà cái trong chê khá nhóm của bật mến bân cái đạp thạ. À tôi à. À. Bình bồng. À đi hả nô tớ. Để chẳng khi nhóm ăn mến bà càng là nâng tới chứ mùa bọc nhóm phòng. Vẫn đọc bên cái đặt A hơi, sàn sẽ chia máu. Nhóm này một bậc căn thả ô kế chế ảnh. Tạm bức cái chế chmua xoá nâng. Bật trăm thả thả kế chế chmua ta. Hay nếu không đi vì ảnh miên sàn sẽ chia mên tên tế. Vì miên tận đây tật lưng cho lê. Cất khơi thẩm bằng năng xua thả trâu thế. Chế năng trâu thế. Hát trâu. Đôi khi nâng cao đề nịa cả sên á. Nè cái sen chơi chơi long chỉ mồi năng sẽ đại còng mềm lớn, dù thà lùm cha chỉ mồi ấy, ông nè sọc cái hào chơi hào châu hai sọc máu cái hào thà nè cái sen, còn nè cái sen mình nấu không rụp nít tê, mình nấu không khăn nít tê, nè tua bàn chỉ khăn ấy còn mấy nè cái sen này, sẽ đại những thứ gì phơi phơi giống gì đong chém đong chó, đó thật luôn anh chỉ mồi nè cái sen, trong khỏi thà nè cái sen mình nấu không năng tê. Dễ có họ tiệt đại thả anh chị nhé tiết ra bên này. Nâng à. Đọc về chân tứ. Bán. Rồi nè cơ sên tha xôm lùm chạc rụp ấn nâng. Nhận nhôm tầng ớt chui chăm. Hồn. Bánh mính. Khá nhóm xua bà rìa. Ơ hay bà rìa. Bà nè cơ sên xua tổ quýnh sân. Mà hà bò bất tầm nôn chìa riêng mau đôi bà bạc toàn hơi bàn cái đầu bà bạc tới việc cái đầu đó bà tí dùm đây khăn khăn chẳng á. Tại chẳng tớ sẽ đánh ta tế cái ná chi ruột mau đó, ruột nó rê chỉ ruột đó, được chả tè. Chẳng nhóm Atma có xong xua mà hà bò bất tử vinh. Ông bánh mính, ôi kì chấm á, ôi đẹp bị khó xong tầng o hay nâng xong tầng o chăm bánh mênh nâng cứ bệnh rì chia thả máu đòi ruột à lỡ thầm mát xong xua bệnh rì chia thả ta tròn na đại hà thả ruột nó tròn nâm về rứ thả mến nê à nâng nâm tròn xe tiêm rứ ạc xe tiệm co cô chứ mến nê trong chân tô rứ đại hà thả ruột à nâng chân tô men ruột ấy vậy thì tô là trong bồi cái tầm mục vậy trong tuốc rứ à tuốc ở tay hà khang khang vậy trong cáp rứ cáp nó à bẹ trung nguyên vậy trong đông rứ à đông con nguyên nữa trong cam rứ trong đi trong nó thả ớt tê ôi công dây chán à nâng về sờ rốt tầm ớt thế cái hà thả ruột nó lông chả thả xa thụ chân ta lọc màu vinh là một vinh à lấy tham gia xua thà ta sợ nè chiến nệ cả sen rứ tham mền thể rôm chiến nệ cả sen rứ mền thể à sáu bài chiến nệ cả sen rứ mền thể tham minh chiến nệ cả sen rứ tham mền đài khăn chiến nệ cả sen rứ sợ sai chiến nệ cả sen rứ tham của vương phu tăng à cà đã xăm rồi pin chiến nệ cả sen rứ thầm men tê anh nó tỏ ruộng thằng oh bạn cái hào này nè cái sến nó lồng chả thắt đâu vậy anh nó hào hào ruộng ta tại men tê nó bạch bạch đào bò làm mặt phong khẩn là sạ sam phê đấy của viên khanh tu chiêm nó miền nè cái sến nó đâu trăng chiêm với anh men giống mà khi ông chăm ở bần đam chị ta khi ông chị ta khi ông nó ở bục bò mà đai khi ông quạt chị nè smoot bị đau còn một bị rúa
นารีนารีสลายกวาดจราดเดซาสำเร็งกวาดหมดไปรัวตายก็มีเนี่ยจังกวาดจราในกิทเฟิร์มเปอร์ทวายดักกวาดจังปัญญากระทาโทได้ได้กาเปียมเปอร์นั้นเมียนกัดปรีนก็ได้พิจารณาเกซาโลเมียนอาคาตอนตาแต่เจ้ามังสังนั้นคืออาการะสามสิบปีนึงนักทักรงกายนั้นเมียนแต่โรเมียนแต่ส่อเมียนแต่สบายเมียนแต่สดใสเมียนแต่เชียมนั่งอดเมียนเนี่ยอดเมียนครูในขนมนั่งไงจานาจักก็ถ้าเกิดเฟอร์เต้าเด๋ปุ้ยเกิดเฟอร์ดักชิมัวหมักชิมัวเยอะโดยจะชิมัวไอ้เกิดดักชิมัวนั่งจังเกิดโซ่เกิดเหม็นดักปุ้ยเวียนนะเกิดเหม็นดักทลามเกิดเหม็นดักเชียมนะเกิดดักชิมัวนั่งไอ้เกิดดักนมมวนวิจิกาบอกเกินได้เยอะอดปากกันอ่ะชิมัวนั่งไทยจะเยอะพ้องดอกขนมครูนั่งเวียนแต่เชียมเมียนแต่ตู้เมียนแต่คลายเมียนแต่เชียมเมียนแต่สบายขอบตัวเตะอันนี้อันนั้นเปอร์ขังกราวเวอตร์อันนั้นทำเวปบะเมื่อจ้าทำเมื่อแต่อมเปอร์ได้กิเจตามหมดเบื้องปากกันถ้ากิเจยังเมนเทนเว้นเมนหึงกิเจด้วยมาปีปากกันนะแต่ปากกันกิเจเท่าไงอันนี้เจอันเมนนะไอ้บุปจานาโทอัดอันเขานั่งเมนปีนาเจอันเฮ้ยนัดไอ้แต่ปากกันฉันการปีเวรีบัดขนมจัดบ่อยเยอะขนมเกียร์ทามวยเดลองตราทามิกอัดเก้าแช่มังอัดเวทิมังอัดจิณิมังอัดฮาเซเมเยจะตั้งอุปนัยหอนเตะเวรังเตสังเนสามาเตะบกโกลนาโจลตุจองสกัดไอกราวตุกปัญหาอันเมนหึงเนจเจได้คือยังจองจองทามิกอุปนัยหอนเตะภายแต่จองตุกโจลตุจองตุกอัดเก้าแช่มังอัดเก้าแช่เมนได้ท่านั่นนี่บานเจอันมังมังนั่งอันอากาศแช่นั่งบานเจนั่นนี่บานเจอันจะน้ำจะน้ำอันนี้เจอันนั่นแหละกิเจตะเกยซ้อนนั่งเวทเต้จะโลครูนอันโยตโรงอันนี้เจอันเห็นยังอากาศแช่มังอันนี้อาจินิมังอันนี้ชนะอันโดยทายงจุ๊ยคนเดียวหรือก็ท่าเลิกเวียเตะไอ้จังเต๋อเกินใจเต๋อเหมือนเปรียบเชียงจังนักจังอ่านดิชนะอันวิโยเปรียบเลยอันอันได้มุสก์เคยตะเกยชนะอันเห็นไหมจองจังอ่ะเวียแมนปัญหาเกยชนะเต๋อปัญหายังจองเวียอัดสก์จัดถากเกยชนะอันนั่งเห็นไหมฮ่าใส่เมย์อันนี้โยบอันเวียแมนเรื่องเกยโยเต๋อคือเรื่องยังจองตกถาอันนี้โยระบบทั้งซ้อมตะบานอันเวียโยบอันเห็นไหมอันนั้นเวรังเตสังเนสัมมาเตปีระบอบกโกลนั่งมันสงบเตเมนปีระบอเนเจเตเมนปีระบอเนเชเนเตคือปีระบอเนจองจองกันตกนั่งจองตกฐานเนเจอันอย่างเนเชเนอันนั่งคือปีระบอเนจองนั่งวิอัดสงบเตบ้านได้สงบได้กำลัวได้บัดตะเมอเจียเขาได้เมื่อตาเปลจองเปลคังกิเจนั่งดังไงวิมีสงบไอเวียบันดมากันนัดในเกียธาตีสองตราธาอักก้าวเฉมังอักจินิมังอักฮาเซเมเยจะตังนูปนัยหันเตนูปนัยหันเตงเมาปีเปียบอะไรถันเนะนังอุปนัยหันเตไม่ได้นะมันโจลตะจองสิกได้กราวตุกเตท้าอันนี้เจอันอย่างนี้เนี่ยอันอย่างนี้โยบอันอดจองตุกจังให้ดอละอดจองดอละอดจองปองท่าเวรังเตโซปัสสัมเตปีระบบกุลนูតែងស្ងប់រងាប់ស្ងប់តាំងពីណាទៅស្ងប់តាំងពីចិត្តអត់ចងនឹងទៅហើយទៅចិត្តអត់ចងវាមានអីកើតទុកឃើញទេហ្នឹងហើយអំពើអំពន់នេះដូចគ្នាចឹងដែរគេមិនអាចយកឈាមដាក់បល័យទៅដាក់ឈាមក្នុងហ្នឹងមិនមែនទេគេដាក់តែឈ្មោះហ្នឹងហើយបើថាយើងនៅប្រកាន់ថាយើងឈ្មោះហ្នឹងហើយអាហ្នឹងវាត្រូវហើយចឹងបើប្រកដីពិចារណាថាអត់ខ្លួនពិចារណាថាវាមានតែដីទឹកភ្លើងខ្យល់អីជាដើមមិនបាច់ថាច្រើនវាមានតែចិត្តចិត្តអសឹករូបអញ្ចឹងក៏បានដែរអត់ប្រកាន់ថាមានខ្លួនមែនតែនទី3ព្រះរហន្តមានត្រឹមកិរិយាចិត្តមិនផលិតវិបាកកម្មទៀតទេផ្ដាច់ផលកម្មអស់ហើយតែហេតុព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវិបាកក្រោយលោកត្រាស់ដឹងអមសេដីមិនអស់ព្រះរហន្តមានត្រឹមកិរិយាចិត្តមិនមានត្រឹមកិរិយាចិត្តទេមានទាំងវិបាកចិត្តហើយនឹងកិរិយាចិត្តមានជាតិពីរអញ្ចឹងណាមានវិបាកចិត្តហើយនឹងកិរិយាចិត្តលោកលះកុសលនិងអកុសលអញ្ចឹង
ọt miên cổ xoá nâng ạ cổ xoá tì. Chẳng á, bà đẹp. Bà đẹp hôn ọt miên cổ xoá nâng ạ cổ xoá tì. Lẹ tiền cổ xoá, lẹ tiền ạ cổ xoá. Có bần tái, nâu miên kệ đi giá chất, nâng vị bạ cả chất. Kệ đi giá chất nâng cứ chỉ chất, ôi chinh chứ sạc cam bập hiếp ếch xe xe. Vị bạ cả chất nâng cứ cần nạ khơi, cần nạ lưới sao vị bạ khai nế. Vị bạ không? Bà xa mà xa mốt bê, bê xa xua cho môi bị khọ xong chào chlong khá nế. Đôi bà ông xua tơ lộn dây mau quênh chân tớ. Bà ông mên vị bạ cả chất thơ mạch lư. Tu vị bạ cả chất nâng miền. Bà ông tài nâng mên vị bạ cả chất nâng hơi tớ bà ông xoay phò căm. Tớ tu đôi tê bà tốt bà miêu thơ mò đá ấy nâng. Nâng chi vị bạ cả chất. Tục khả xa cả tạ ca dư bình nhiên nâng miền cơ nhé. Còn tới con thái viên mình mến chỉ căm. Bạch chế bọn đôi bà ông tra hơi nâng. Bà lật phò ở chụp tục nâng nghề. Vì chỉ phần cam xoay bị bọc bởi chiếc màu. À, cam để ôi to chiếc khả nha khả nông bê ruột nấu nâng hai tháng. À, bà ra bà để dạ về tình yêu cam. Nâng này, đôi chìa rương bà tê bà tuật bà miêu thơ mò ấy nâng để trâu bọc bạc bà ông bụt bốn nó mên ai anh thế. Mên, mên hay. Chẳng hãy bàn bê để phliêm phliêm bị khổ xong trong đinh chạp tê và tọt mau giả lá bà ông ha mà đòi thơ bạp tê và tọt tê rương về miền hai bấm nó là miền mà chạc. Thôi bà thả lâu nâng bà ông mình bán phơ cam ấy ở cọ mên. Còn tay nó bà bà cam để thử phụ bông nâng á. Chuyện mùi đầy du hơi nó bà ông thọc cao chỉ sẽ đánh giả lá bà ông bà ông á. Hay bà ông bán thử liện rũ rũi hơi. Vẫn tại vì nó xoay phòng cầm khá khá nơi không bỏ vật để cao mê này thay vì ôi phòng bà tò nâng ôi thấu hàm chương nâng ạ. Ôi thấu tùm chương nâng ạ. Vì mình rừng tê bà tọt thơ ôi tê. Bây giờ mơ đòi bà cố thơ tê bà tọt nâng nẹ bà miêu thơ mô nâng bàn bà ông thấu tự tù lần chẳng. Vẫn tại anh đi phòng cầm bà ông bà tê bà tọt mình bà miêu có bà ông thấu đào chỉ bụp thơ mô hàm chương nâng đại. Vì trâu tà miên chẳng ạ. Chẳng mình bê khá viêm bạch mình dùm nô, mình thơ ấy mình thơ ấy, mình có chê cái nhóm, mình có thơ bạc nhóm. Mình bê khá viêm bạch xuống, đỏ xe ấy tớ, đào to tiết tớ về chăng. Về chăng thảo ấy, nâng thơ mạch mình ta chăng tớ tiết tớ. Chỉ vứt, ôi tớ nâu mình chỉ vứt, đào tớ tiết tớ. Nâng ngày. Thầy xu tớ tê và tọc này chăng thơ hình chăng ngay. Ở tê bia nè, bia về rìa nè. Đó rung ôi lục, cái chú bà bút cái chế thla cái bàn sở mẹ mẹ phó anh ta sang ở non tà rây cái mắt xuất thả tê bà tốt chong chăng ngay. Thá ọt tê. Tê bà tốt chong bàn sở ếp xinh. Mên tên bà ông, tê bà tốt nâng mên chong giả lạp bà ông ấy muốn nô. Khẩn là chong, chong thơ mà nữ ọ cha đó. Tại đó ạ của xoay với cạt lãng vì chi bà cháy ôi ạ của xoay xem cạt lãng tiệt chẳng ạ. Rùm môn nâng chiên ta đo ta nạ ca nâng tê bà tốt chôl ta xông bà ông bì bày đòn hơi. Tha bà bứt bà ông đo chùm ra ấn bà ông cha hơi. Bà ông xùm ra tư, ca nghe mơ bị khổ xong nâng tục ở trong bà ông vinh. Chà lò mắt đọc bê chăng chôm cho mà nư ọt chê khám mạc hơi nhé. Tam bứt bà ông hơi nâng bùm bìa à dụ xùm ra khả nè. Hơi tê bà tốt nâng bóng bà nâng bùm bìa chạc chiêng bà ông phong. Vẫn đó là vì ọt miên sạch đây khám mát từ phở bịa tha bỏ ông chả hơi. Bỏ ông sử mẹ tư. Càng nghe mơ bị khọ xong, trụ tra bị khọ xong, tục ở trong bỏ ông. Vì nó ọt chê khám mát. Xong tập bắt năng tha, miên chong sẽ là bỏ ông nà bị tử bồn. Con ta đó là chất chong bên mặt bàn. Xong tiết. Nên là. Xong bùa buôn bà ca ớp bùa phém à. Mình oi chan sạch, mình oi nâu. Cốt mình ôi bà xâm phút. Chỉ vô kê bà kênh mình ôi tự tu chẳng hàn kê bà kênh ấy nông. Ôi nâu tầng bây ôi chăn tạ thân em trăm tự mốt sốt ấy nâng. Nâng bùa bọt xong ca xong bọt tê bà tuột bà ông mê nà nhạt nà. Mình ạ nà nhạt nông hói bàn cao cầm nứt chong giả lạp bà ông nâng. Vì nâu tạ chong bàn chẳng khởi nhá. Ả của xót vì chi bà chai bì to. Ả bà chạy bò nâng hói bì môn máu nộ chong bì tăng bì môn máu nộ. Vì chê tạ phô mê và mạnh nhê thạ bà bạc măng. Nẹ mặt tăng à cơ mê sở tệ. Nẹ tàng lái cùng mơ nghe bà miên bà màn tích nâng mần oi phò lòi. Chẳng á. Nè. Ú tực vân tụ nì bà tê nẹ. Bô rà tệ. À. Chúng phịch bà lấy nâng khá tha.
rụp xôm bay đôi chị có ôm đại kỳ phát ngã đã cần đà vì là việc cũng tại pinh đôi tầm nọ tức liên tích mà đòn bình tích mà đòn bình tích mà đòn nè dù tao việc pinh nhai ba đền xong ảnh tinh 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 nâng á công kết thao việc tích ôi tập phơ rươi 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 việc cũng tập pinh nhai chỉ vì sao hả ba ôi dân đó là non trầy cắm cứ bạp khăn bất đong khăng này bất đong khăng nô bất đong bầm mặt này bất đong bầm mặt nô bầm mặt yêu tức chăm mai ai luôn ai bầm mặt yêu yêu hiền khăng mai khăng ấu chê mai chê ấu yêu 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 hiền là bắt đầu chẳng ấy anh đang cùng mơ nghe thành tịnh tu nhầm ai ông là chẳng ạ hàng chẳng mình nhom ba bé nè nhom còn đâu tầm miền ai có so là chặt chẳng bận là bịa bọn ai cần trăng phải vô tha mình anh tê vào tận một đó của miền thọ phải đòi tê thiệt bất nó bàn chú bệnh chú bôn xùm nàng mình đang tha sáng tục bà mà là xong khai với mẹ này đôi dương ổng khí ấy dương trẻ thà bà nâng bà đăng thập bà ổng nâu ấy nhóm cọ sở bọt dân hoa tâm môn kế để chú bà ổng bân ổng này cắm khăn bà nà chú bà ổng đai là mẩn nư để trẻ thà kì trong chú bà sân ấy ấy sắp tới sẽ là bà ổng mình với mẹ anh thế xong dù hơi bà bọt tê bà toàn nâng cả chết na của khăng và ông thành chăng khăng trong một chớp non đầy cam bắt và ông tên là biết anh tên là rượu pro anh chăng miền trên anh sẽ anh khăng